Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallim. Amma ba'du, fa ya ibadallah, ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Innamal bu'istu li utammima makarimal akhlak." Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma, wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla, wa anta taj'alul hazna idza syi'ta sahla. Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Kaum muslimin, kaum muslimat, sidang pendengar dakwah Maulud yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mari sama-sama geutanyoe bak malam nyang mubahgia raya nyoe, tapanjatkan puji dan syukur keuhadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lam ujeuen raya, lam ujeuen nyang teungoh dituh tatem dak peungon, tajak deungoe ceuramah agama. Meuribée ureuëng di sekitar geutanyoe, tapi bak malam nyoe nyang geupiléh lé Allah geutanyoe. Maka nyoe saboh keusyukuran geutanyoe nibak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seumoga beugeujaga sabe nikmat iman nyoe. Seumoga beugeujaga sabe nikmat hidayah nyoe. Dan tameulakée di geutanyoe bak Allah, lagée nyoe rupa nyoe beugeubi sampoe singoh tawoe bak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seulaweuet dan saleuem seumoga Allah peutrok peusampoe keu Nabi Rayeuk Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tameulakée bak Allah Subhanahu wa Ta'ala singoh uroe akhirat, geutanyoe beumeurumpok ngon Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ka hana meurumpok ngon Nabi, tameulakée singoh uroe akhirat, geutanyoe beumeurumpok syafaat bak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Kepada ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin dan ulama-ulama mu'tabar, tameulakée singoh lam padang mahsyar, geutanyoe beusaboh payong di bawah liwaul hamdi, di bawah payong Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Takzim penghormatan lôn tuan kepada pucuk pimpinan gampông Uteuen Bayi, Bapak Geuchik dan seluruh perangkat gampông Uteuen Bayi. Takzim penghormatan lôn tuan kepada Abu Imum Syik, kepada Abu Imum Gampông, Abu Imum Dusun, Kepala Dusun dan seluruh struktur daripada kedusunan. Takzim penghormatan lôn tuan kepada Ketua Panitia Bang Tajudin dan seluruh unsur kepanitiaan. Takzim penghormatan lôn tuan kepada Ketua Pemuda dan unsur kepemudaan. Takzim penghormatan lôn tuan kepada seluruh hadirin dan hadirat yang dimuliakan Allah. Dan yang paling istimewa, Abu, Abi, Walid, Walidi, Abati, pimpinan-pimpinan dayah, pimpinan-pimpinan balée beuet, pimpinan-pimpinan majlis taklim, pimpinan-pimpinan majlis zikir, tameudoa bak Allah Subhanahu wa Ta'ala, beugeutanyoe banmandum singoh beugeusapat ngon ureuëng nyan lam padang mahsyar. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Podium goyang. Jadi hana teudoh mat. Nyoe macam le goyang ujeuen lom. Alhamdulillah. Jadi mi bunoe acara karab bateue. Lôn nyang peubateue kon panitia. Hana mangat tapeugah haba ngon ureuëng mulut. Peugah haba lam ujeuen, hana meukeunong. Neukalon, dub noe ureuëng sagai. Tajak u Uteuen Bayi. Sang karab 1000 kaka. Meunyoe seupôt macet jalan Uteuen Bayi nyoe. Bak dakwah duek noe. 1600 KK. Nyoe masyarakat, tapi lôn nyang paleng salut malam nyoe kon keu peue laén, keu Pak Geuchik droen. Ilôn ka ribée pat lôn jak dakwah ka. Gohlom na Pak Geuchik nyang jeuet peugah haba meunan. Pak Geuchik nyang peugah haba, lôn nyang yue. Bak BLT hana taundang geujak. Nyoe bak dakwah taundang hana geujak. Nyang meusoe-soe jeuet peugah haba meunan. Ilôn meunyoe. Tapi alhamdulillah, lôn kalon Pak Geuchik dari bunoe was-was awaknyan. Kalon galak lé kursi. Memang Geuchik meunan, Teungku. Geuchik memang meunan, Teungku. Geuchik nyoe ureueng keurija. Umar bin Khattab keudroe keurija. Lawét nyoe Geuchik geuti-geuti bajée. Nyan ka salah jih Geuchik. Geuchik pelayan daripada masyarakat. Makanya tanyoe puna-puna peugah bak Geuchik, "Pak Geuchik, kursi buleuen cilak siat." Jeuet. Meunan lah kira-kira. Tapi Pak Geuchik hana payah geuyue, neugalak keudroe. Maka tameulakée bak Allah, Pak Geuchik beupanyang umu. Amin. Beumudah raseuki Pak Geuchik. Amin. Dan tameulakée geutanyoe banmandum beugeubri lé Allah Subhanahu wa Taala hidayah sabe-sabe lam udeb nyoe. Nyoe meunoe mi, ilôn meunan jih, ka gadôh seumangat nyoe, tapi hom, tabangkit-bangkit bacut-bacut seumangat. Gadôh. Dari bunoe itu jeuet, gadôh jih bacut-bacut. Nyoe peugah haba nyoe sama lagée ureueng main bola jih. Lagée ureueng main bola, lagée ureueng main silet. Watée hana paih bacut teungku, gadôh jih seumangat. Tapi watée lôn kalon ibu-ibu, ié seumangat bacut. Lôn kalon bapak-bapak, gadôh lom. Pokoknya meunan-meunan laju. Tameulakée bak Allah malam nyoe laju. Oh, ubé tapeugah haba. Kalon nyoe nyang trok nyang hana lé. Nyang trok nyang hana lé. Nyang trok nyoe geudeungoe-deungoe mantong. Geudeungoe-deungoe, geudeungoe-deungoe mantong. Mi abi sekalian nyang dimulia lé Allah Subhanahu wa Taala. Geutanyoe nyoe jeuet beuduek meunandum nyoe. Bék na nyang dong. Bék meuwét-wét. Keumangat thon. Singoh ureueng dakwah jibri bèe haba saboh. Nyang meuwét, paham dari mbak. Nah, bèe dakwah. Kadang peugah bèe meuwét, na ureueng meuwét. Kecuali nyang meuwét-wét neundra, nyan na bèe timbak. Kalau timbak droe-droe. Hai ka, deungoe kan? Ini. Deungoe deungoe. Jinoe payah taakui, dakwah nyoe ka meukureueng bak geutanyoe. Bahkan geutanyoe peugah mulod jinoe lôn kalon sekedar seremonial belaka. Upacara mantong. Watèe tanyoe gob, uteuen bayi ka lheueh peugah mulod, ka beureh. Dibanding jameun ngon jinoe peugah mulod teungku jiôh that ka perbedaan. Tapi alhamdulillah di Aceh lôn kalon padum-padum boh teumpat mantong seumangat that keu peugah mulod. Teumasok syuhada-syuhada tanyoe nyang na di Sigli nyoe. Syuhada-syuhada tanyoe nyang na di pantai barat selatan, Nagan Raya, Meulaboh, Aceh Selatan, trok keudeh-keudeh. Nyan mantong seumangat that peugah-peugah mulod. Tapi cit kalon dari kota Lhokseumawe tu. Lakèe meu'ah. Lakèe meu'ah. Mak-mak geutanyoe jameun geupeugah mulod teungku cukôp rayeuk hikmah. Malam nyoe lôn nak peugah mantong hikmah tapeugah mulod. Peue nyang tadapat natijah nilai daripada tapeugah saboh-saboh acara mulod. Neukalon nyang phôn, nyoe biôh-biôh na tapeugah. Nyang phôn teungku sibuleuen dua buleuen sigohlom trok buleuen mulod, aneuk-aneuk geutanyoe ka meurunoe dikir. Aneuk geutanyoe ka ibaca seulaweuet. Aneuk geutanyoe meusapat-sapat bak beulée beuet. Meusapat-sapat bak dayah. Meusapat-sapat bak meulasah, meurunoe dikir. Aneuk geutanyoe lawét nyoe nyang lam udeb ka dit that daripada contoh, lam udeb ka dit that daripada pengaruh-pengaruh positif. Tapi watèe trok buleuen mulod, ramé-ramé jak meurunoe dikir. Lawét nyoe teungku inonton HP, lawét nyoe inonton TV, lawét nyoe dikalon nyang atra-atra hana göt, sajan sabe-sabe na HP. Tapi watèe trok buleuen mulod, tuwoe siat ka atra nyan, imeurunoe dikir, isebutkan nan Rasulullah, isebutkan seulaweuet-seulaweuet kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nyan keuntungan phôn. Cukôp hék teungku, aneuk model-model laén likot nyan. Hancô teuh. Aneuk droeneuh. Neukalon nyoe rayeuk-rayeuk nyan. Lakèe meu'ah. Jadi kalon keuadaan remaja uroe nyoe. Bèk jiôh tapeugah kota Lhokseumawe mantong. Maka na ureueng kheun keupeue tapeugah dakwah, keupeue tapeugah mulod. Seubeunarnya tapeugah-peugah acara lagèe nyoe, nak ikalon di aneuk-aneuk geutanyoe bahwa mak i jameun, nèk i jameun, ayah i jameun, ureueng gampông i jameun pernah dipeurayeuk uroe lahé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alah, maken tapeugah dakwah, maken paléh ureueng. Na ureueng kheun meunan. Lôn balah kheun, nyan dub na dakwah paléh ureueng, nyan hana dakwah paléh lom. na dakwah paléh ureuëng tu. Dum na tapeugah-peugah keu agama paléh ureuëng. Meunyo hana dakwah ureuëng. Jadi galak. Na galak ureuëng meuagama lom, na galak ureuëng keu Islam lom. Hana. Aneuk-aneuk muda geutanyoe pat laloe, bak keudè kupi laloe. Ci jak bak keudè kupi Kota Lhokseumawe nyoe. Ka teuduek-duek saboh-saboh tumpôk. Nyan generasi Islam peue geuh. Nyan aneuk-aneuk geutanyoe. Nyan peureté-peureté meudoa bak kubu geutanyoe. Nyan peureté-peureté nyan. Nyan peureté teuga-teuga nyan. Mi, mak ilewat hana ituri ni. Acin teh hana ni tinggai meu'en peuet aju. Nyan meunoe aju. Tembak terus. Awas, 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 belakang. Musuh. Ci lewat mak. Lakée mak. Watée lewat mak, meuturi dan mak. Pakon, ka laloe ngon atra nyan. Nyan singoh model-model nyan geuhôi di Teungku Imum. Dek, ka seumanoe manyét ayah keusiat. Bèk lé, ngon timbak lé. Tinggai timbak nyan lé. Meunyo bi sekalian nyang peumulia di Allah. Maka aneuk geutanyoe Teungku nyoe tapeurunoe uroe nyoe. Ikalon. Memang kalon-kalon. Ipajoh makanan iduek, tapi mereka akan ingat, di gampông kamoe na pernah meupeugah mulod. Bèk sampai eunteuk aneuk-aneuk geutanyoe watée maté geutanyoe. Hana jiteupeue lé acara-acara lagée nyoe. Hana jiteupeue lé uroe-uroe besar Islam. Hana jiteupeue lé Maulud. Hana jiteupeue lé Muharram. Hana jiteupeue lé Isra Mi'raj. Hana jiteupeue lé menyambut bulan suci Ramadan. Hana jiteupeue lé pakon uroe nyoe payah tabina. Nyang hantom tadeungoe, nyang hantom takalon, takalon uroe nyoe. Nyoe baru keujadian malam baroe Meulaboh. Ipoh sidroe guru. Icok méuh, icok nyoe, keuji that buet. Iteujeuet, pakon iman hana lé. Keujadian nyang aneh-aneh akan teujadi di Aceh. Di Aceh Timu, ipoh mak, ipeurkosa mak, icok aneuk, itiek lam ié, iikat batée lom, itiek lam karong. Jeuet bayang. Pakon? Nyoe peungaruh hana iman agama lam dada. Maka meunyoe hana lé iman lam dada, beuneupatéh akan keumbali geutanyoe keu jameun jahiliyah. Nyoe jameun jahiliyah, Umar bin Khattab pernah membunuh anak perempuannya sendiri. Tapi setelah dia mengenal Islam, maka dia sadar apa yang dia lakukan jauh dari Allah Subhanahu wa Taala. Eunteuk teungku akan lagée nyoe lom keuadaan tanyoe. Jinoe ngon kalon. Aceh jameun Serambi Mekah. Aceh mak, baroe nyoe tajeuet peugah Serambi Mekah. Oke, bujur. Neujeuet peugah, neukalon. Tajak bèk jiôh-jiôh mantong, ilok kan, tajak ilok, tajak ilok, kalon. Aneuk inong. Pakaian. Hai galak, ada galak, tapi lagée nyan kadang. Ureueng inong jameun malée, rayeuk malée ureueng inong jameun. Jadi kalau ureueng inong jameun, mak-mak tanyoe. Mak-mak tanyoe jak duek-duek bak keudè kupi, nyang geujeuet jameun. Tapi lakée mak. Na mak tanyoe jak duek bak keudè kupi, nyang sabe puk ureueng agam. Paléng geukheun dek, dek, meunyoe tanyoe mantong buet geukheun dek mak. Neuk, ka bloe pulot jak bak keudè neuk. Alah, hai mak, hai malée, bukét ramé ureueng agam nyan. Apa baka, apa maun, apa maén, nyan begitu. Malée teungku. Watée jak bak keudè kupi, malée. Neukalon jinoe. Meunyoe takalon jinoe malam tu, atau uroe tu, leubeh ramé ureueng inong duek bak keudè kupi daripada ureueng agam. Nyoe kemunduran. Bèk bangga. Nyoe ureueng inong duek bak keudè kupi. Bahkan jinoe teungku watée duek bak keudè kupi ureueng inong malée meubeue dah. Lakée meu'ah. Lakée meu'ah. Geutanyoe agam, hana jeuet beutôi-beutôi teungku. Nyang ikeu-ikeu ureueng nyan. Ureueng inong patéh na nyang beutôi. Ilikot na spanduk cit hana putôh nyan. Dan hana malée kupi. Di kamoe agam meunyoe putôh paléng mudong-mudong. Ka putôh bagah jeuet yue. Malée dah. Ka ramé ureueng kalon nyoe putôh yue. Ureueng inong cit dah kalau putôh ureueng inong. Ha, begitu. Aki keunoe. Nyoe bèk tuwoe aki keunoe. Hai kèe hai pulih sagai. Nyan teuk peugah lom bunoe. Ureueng agam ikalon teungku, na ureueng kheun di sampéng ku. Hai, ramé that ureueng kalon. Alah, masa péng lah. Nyan bukti ka gadôh rasa malée. Ureueng inong jieb kupi, duek ngon ureueng agam, bahkan ureueng inong ka lheueh meukeuluwarga bak keudè kupi. Duek leubeh raya. Nyoe mugreb-mugreb mantong bak keudè kupi, nyoe keuhancuran. Nyan nyoe keuh generasi nyang akan tawaréh di pudéh geutanyoe. Maka meunyoe nyoe generasi nyang tinggai di Aceh, meunyoe nyoe generasi nyang tinggai di Kota Lhokseumawe, han tajeuet kheun lé singoh Serambi Mekah, payah takheun Serambi Kupi. Serambi keudè kupi, ya, bukan, bukan. Bukan Serambi Mekah ni. Maka adik-adik geutanyoe peureulèe ileumèe. Adik-adik geutanyoe peureulée contoh suri tauladan nyang gét. Adik-adik geutanyoe nak ikalon bahwa geutanyoe harus tajaga Islam nyoe, bahwa geutanyoe harus tajaga agama nyoe, bahwa geutanyoe harus tajaga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bahwa geutanyoe harus tajaga teungku bahwa saboh saat geutanyoe akan berjuang ngon ureuëng-ureuëng kafé, akan tameulhö ngon ureuëng-ureuëng kafé. Meunyoe kon meulhö seucara muprang, maka meulhö seucara pikiran. Maka meunyoe pikiran hana lé galak keu Islam, bagaimana mereka akan berjuang untuk Islam? Nyoe saboh, yo, udah peugah. Nyang keudua, peugét mulod keupeue hikmah tapeugét mulod. Nyang phon ahli-ahli tanyoe nak na pelajaran. Nyang keudua, tapeugét mulod teungku sebenarnya jih teumpat meuseudeukah. Nyoe lakée meu'ah. Mak, watée mulod na khanduri. Alhamdulillah. Na pakèk dalông. Pakèk buko. Meudeh di uteuen bayi bèk lé pakèk buko kotak. Bak gob tajak nyang kon uteuen bayi meuheuet, nyang kon uteuen meuheuet. Tajak bak gob kota jih, kota jih hana pakèk buko kotak. Trok lam uteuen ka pakèk buko kotak. Meudeh bèk na pakèk-pakèk buko kotak. Nyoe buko kotak. Padahai watée mulod teungku, inan keuh teumpat geutanyoe untuk meurumpok pahala Allah. Kadang-kadang takheun bak manok, "Manok." Ikheun lé manok, "Wan." "Hai, nyoe kah buleuen ukeue mulod guna meukhanduri keu kah." Bak manok lé neupeugah teungku. Ikheun ngon manok, "Maté kah." Ikheun ni, "Kakah isi ya, koma dua maté." Neu, meunyoe, nyoe lakée meu'ah. Nyoe kon lôn peugah hanjeuet lé tajak bungkôh-bungkôh, tajak beukotak-kotak. Neu, na mangat tapajoh mulod. Na tom taeu bak mak-mak tanyoe beumulod. Ban taduek ngon saboh kotak ikheun lé na. Kamu capo, duk inan. Ubé bu bu. Ibu kaki. Nyang nyoe bu, nyang nyoe lewat geusyik, dah geusyik maté geusyik. Lakée meu'ah, dulu ubé nyoe dulu. Ibu, ibu lakée meu'ah. Kaki, kalepi, meunan. Di sampéng bu, peuduek sikrek si manok, pai. Di manok-manok potong ku. Di sampéng nyan na boh ku. Ikheun lé manok nyan ipak boh ke. Peuduek acar BO, peuduek pui kheun nyan, nyang samba nyan, tempe tambah meunan-meunan BO. Nyang keunan tadi, na meuliat. Mi. Sang gohlom treb meunan-meunan di gampông tanyoe. Jameun kon meunan, Pak. Nyang jameun hai, geubeuet dalông. Geususon lam dalông, phon imiyueb, phon nyang geususon jameun teungku. Ui kheun. Boh aneuk. Boh aneuk, boh timon, cuci-cuci mulut. Óh lheueh nyan di ateueh nyan boh iték masén, boh manok teungku, boh manok sambai macam. Óh lheueh nyan si manok di ateueh nyan. Óh lheueh nyan teungku, rendang macam-macam. Nyang pha-pha manok teungku, nyang pha-pha manok teucroh duek di ateueh. Watée ibuka idang teungku di panitia, suak ibuka idang, plai, dia si manok pun. Ureueng matai keunan. Inoe ka kureueng. I mean, saboh kotak padum? 20 ribèe. 20 ribèe kali limong, 25 padum? 100 ribèe nyang khanduri mulod kami urusan. Nyang peugah lom kok tiga khanduri lom. Tiga khanduri 100 ribèe. Mi, jeuet. Ureueng jameun pakon mak ngon ayah tanyoe cinta-cinta that. Uwak magun. Dan magun nyoe cukôp le pahala. Mak geutanyoe teungku watèe keuneuk peugöt u teungku teutak-teutak lé. Jameun. Lé geutak geuphok. Alnyan mi geuku keudroe jameun na tinggai. Gru, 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 gru. Nyang penting ka ni nyan. Alnyan geuku teungku geujeh keudroe. Geuramah keudroe. Nah, lé Ili. Lamah keudroe. Nyan yayah tanyoe geupajoh teungku cinta-cinta meutamah keudeh. Meunyoe asam, tumon bu, neukalon, geucok capi geupat, geurhah, nyang geupéh keudroe. Pih geumagun. Inoe na lagèe nyan. Inoe u, iba pudek. Icok isupet. Ini santan. Isupet cinta. Meunyoe teuma gawat lam tu, kata malam lelok. Mumang ureueng pajoh. Ni, ai, magun ureueng inong iba. Magun ureueng inong iba. Maka ureueng inong hana payah pakai pembantu. Pakon ureueng agam inoe ka ramé galak pembantu? Karena geurasa jih jaroe pembantu keu inong. Nyang peuleuheun droe peugah-peugah, nyang na pembantu-pembantu rumoh pecat tadi. Kau tahu hana tahu kaki dum nyoe. Bapak Ibu sekalian yang dimuliakan oleh Allah. Ni ternyata geutanyoe watèe mulod le tameuseudeukah. Na rumoh-rumoh nyang hantom meuseudeukah. Maka lôn jamin, ureueng nyang paleng kriet adalah ureueng nyang watèe mulod hana ék geutem meuseudeukah. Nyan ureueng paleng kriet. Watèe uroe Jumat hana geumeuseudeukah, na gob-gob. Hari-hari han geutem meuseudeukah, na gob-gob. Tapi watèe mulod han geutem khanduri, watèe mulod han geutem jok seudeukah u meulasah, bak khanduri mulod, nyan ureueng paleng gasien. Ureueng paleng kriet keuh nyan. Ni, Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Tameuseudeukah keu Nabi. Ijak aneuk dikir-dikir, kalau aneuk dikir nyan na aneuk yatim, na aneuk gasien. Ha, lheueh doa, lheueh dikir. Bandum geutanyoe tabeudôh peumulia roh janjongan. Bandum geutanyoe tabeudôh peumulia Rasul Tuhan. Ipajoh khanduri, abéh ipajoh meunyo kamoe gampông meukeue meunoe lôn teungku. Adék, bèk buru-buru pajoh beuh, bèk bagah-bagah that pajoh beuh. Pajoh aju, pajoh, pajoh. Nyoe na plastik ateueh, meunyo hana abéh lé, tapuwoe beuh. Nyan di ureueng nyang meukhanduri, han geutueng makanan leubeh, geuyue puwoe bak aneuk-aneuk niki, geuyue puwoe bak ureueng-ureueng, meunan kheueh mulia. Maka watèe mulod, keuseumpatan tanyoe untuk meuseudeukah. Meunan cit peurangkat gampông, beuleu-leu meuseudeukah. Bèk kadang-kadang peurangkat gampông yue gob mantong. Nyoe meuseudeukah, meuseudeukah, meuseudeukah. Nyang penting lagèe teungku, teungku peugah-peugah meuseudeukah, di uroe teungku hantom meuseudeukah. Kupi gob bayeue sabe-sabe, meunan lah kira-kira. Nyan lakèe meu'ah nyoe. Abu Mum bèk meunan keu gob, di cit keu gob. Ayo sekalian yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Hai, nyang keudua beurat, tanyoe meuseudeukah. Nyang keulhèe silaturahmi teungku. Watèe mulod silaturahmi di gadan. Neueu awak Banda Mesir jak keunoe jak pajoh mulod beutôi. Awak Kuta Blang jak keunoe jak pajoh mulod beutôi. Rata-rata tukang-tukang jak keunoe jak pajoh mulod pakon silaturahmi di gadan. Maka di Aceh geupeugah mulod, buleuen dan tiga peugah mulod nak na silaturahmi. Uroe nyoe peugah di uteuen bayi. Awak Banda Mesir jak keunoe, awak Jomblang jak keunoe, awak Kuta Blang jak keunoe. Minggu keue peugah di Kuta Blang, awak uteuen bayi jak keudeh. Meusilaturahmi bak mulod. Teumpat nyang paleng mangat teusapat ureueng bak mulod. Jipeugah pengumuman. Pengumuman singoh geutanyoe di gampông na mulod. Trok ureueng insya Allah. Hana penting, kita peugah pengumuman singoh. Bèk peugah khanduri, pura-pura mantong. Adak hana khanduri, teutap trok ureueng, trok nan pèp-pèp ya wolong. Tapi cit peugah pengumuman. Geujak bak geuchik singoh peugah pengumuman. Pengumuman amanah daripada Bapak Kapolsek, singoh vaksin. Aji deh peugah. Hana ureueng nyang. Paling sidroe dua droe. Cuba ni vaksin. Kau mana kalon-kalon, mantong kalon-kalon nyang kau bagi. Nah, kalau ternyata tempat silaturahmi yang paling gèt, watèe tapeugèt mulod, meureumpli ngon ureueng, geupreh di panitia. Oh, atau keu lagèe nyoe keu? Akhirnya di gampông sabe-sabe lagèe nyoe. Apa ye, teman-teman. Bak mulod silaturahmi. Pakai dah nyoe. Mi nyang mulod-mulod, minah mi. Ada ilong na jimeucok kon droen. Droen, bak droen meucok. Ilong meucok. Hana pun. Nyoe tapeugah haba ubé-ubé na. Kalau tameulakèe singoh nyang duek-duek bak malam nyoe beutamong syeuruga. Amin. Tenang gohlom, bukai keunoe lé. Tameulakèe ibu-ibu singoh beutamong syeuruga. Amin. Bapak-bapak pih tameulakèe singoh. Lagèe haba nyan. Tamong syeuruga. Nyoe tusoe paleng le pahala malam nyoe. Tusoe? Panitia. Makai tanyoe taijok panitia di ureueng, tacok peugah-peugah. Nyang peureulèe talakèe. Pakon? Buet keubaikan nyang tapeugèt, maka meunandum pahala ureueng nyan meungalir keu panitia. Panitia phon nyang cukôp le pahala. Tapi panitia mulod, dak panitia kibot. Keunan cit tasya cakap meunandum. Meunyoe panitia-panitia hana gèt, contoh gampông na ipeugèt turnamen batèe, gobnyan panitia, nyan meunandum tasya keunan meunandum. Makai tanyoe meunyoe panitia mulod, panitia nuzul Quran, panitia nyoe, panitia jih, tacok aju meunandum pakon, kana pahala keunan. Di ibu-ibu, lakèe meu'ah, na geujak lakoe droen. Aci kalian lakoe droen nyan. Sang hana. Bak ibu-ibu muda-muda jih tuha-tuha that, tak mungkin na lakoe. Aci kalian na lakoe droen. Dai dan tu susah na lakoe, mungkin jak bak acara-acara meunoe. Peususah nyoe. Singoh nyan hana paih lé mita lakoe laén geude. Nyan Teungku, kadang-kadang di ureueng Teungku, lakoe hana leupah sahoe. Nyan lakoe bak buet maksiet sabe-sabe na gobnyan, tapi meunyoe bak buet gét hana gobnyan. Kadang-kadang di ureueng inong watèe kalon lakoe droe, ya Allah. Watèe kalon lakoe gob, beutôi kalon lôn su. Ban kalon dikeue, subhanallah, nyang paih cit lagèe nyan lakoe, ya Allah. Keunan watèe kalon lakoe gob, watèe kalon lakoe droe. Innalillahi, innalillahi, baya dikeue. Hai lakoe, ka umu 40 mantong keunong lu ék, wék, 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 jalan lagèe nyan manyak that maté, ya. Nyan lagèe man. Beutôi, na meurasa sigoe-goe meunyoe watèe kalon lakoe gob seunang até. Hana. Ai ka meurasa sigoe-goe watèe kalon lakoe gob mangat até dibri. Ham keu kalon lôn mangat até. Meuseu lôn nyoe lakoe droe mangat até. Ai ka man. Nyan nyoe jujur nyan. Manyak meunyoe nyoe lakoe droe. Meunyoe nyoe. Kan bingung. Nyoe lakoe kadang-kadang tameukawen. Abang, tulonglah bang, 25 thôn ka tameukawen dua, teuma tulong jeuet keu imum sigoe. Mantap, bang. Sép hawa. Meunyoe jeuet keu imum bang 50 ribèe ka yatim kubi bang. Kaôi lam. Keu di lakoe, hana puléh, kadang ka meunan keu imum. Piyôh dah ureueng inong keu imum lom. Maka ibu-ibu, meunyoe droen ka salah-salah piléh, bèk sampai aneuk droen singoh salah piléh lom. Na deungoe? Hai, neujok aneuk-aneuk keu teungku. Hai, pun ka droe. Neujok aneuk-aneuk keu teungku. Nah, beutôi. Nak bahagia tanyoe watèe takalon. Ureueng agam, nyoe ka panitia tok nyoe. Dak dakwah meuseujid ureueng-ureueng thot nyoe. Eh, jangan mi rebat tiep ubeuh brok ulèe tu. Aji kalon, tak kau pergi panitia, ni itu yang kara-kara mati. Hai, ka tuha-tuha lagèe mah. Ka tuha-tuha beutôi. Jangan kalon. Kadang guru ka tuha, guru raya, beutôi-beutôi nyan. Nanti lakoe droe. Nyan kadang-kadang bunoe na nyang dipeugah lakoe, lakèe meu'ah. Na nyang dipeugah lakoe. Kadang kheun, "Abang, abang, dia ba dakwah ya. Alah, hai dek hai ujeuen, kiban tajak?" "Alah, hana peue na payong, Pak." Nyan meunyoe bak laén, meuseu singoh contoh Pak Geuchik, ho Pak Geuchik. Singoh neubagi BLT paih teungoh toh ujeuen raya, kalau na ureueng jak buhan. Uroe raya ujeuen deh toh. Oh, pung, gantoe, pung, gantoe. BLT, BLT, bagah 5 minit tu. Nyan 5 minit tu jam. Eh, geutanyoe tapeugah mulod nak kon silaturahmi. Tapi meunoe Teungku, bèk ngon gob mantong silaturahmi, ngon droe silaturahmi cit beugöt. Mi, geutanyoe silaturahmi peureulèe tajaga. Karena geupeugah Nabi bunoe, "La yadkhulul jannata qati' ay qati'ir rahim." Tidak akan pernah masuk surga ureueng-ureueng nyang putôh-putôh silaturahmi. Ngon soe tajaga silaturahmi gampông peureulèe. Teungku Tuha Peuet na? Dah Teungku Tuha Peuet. Hana? Peucak deh. Na Tuha Peuet. Ada pun Tuha Peuet kan nyan masalah gampông tanyoe. Hana paih ngon Kak Ni, Kak Ni hana paih ngon Kak Nah, Kak Nah hana paih ngon Bang Kasim, Bang Kasim hana paih ngon Bang Daud. Kan nyan lagèe masalah. Ai mi, geutanyoe silaturahmi beutaja, ngon soe Teungku silaturahmi beutajaga, ngon kalian keunoe. Nyang phôn tanyoe tajaga silaturahmi ngon ureueng syik. Ureueng syik cukup penting. Syurga tanyoe bak ureueng syik. Bunoe lôn ceuramah di Danramil, di Koramil Nisam. Lôn peugah masalah ureueng syik, geuklik ureueng nyoe meunandum. Pakon? Ternyata watèe ngon ureueng syik tersentuh lôn. Ureueng syik luar biasa. Bèk gara-gara tanoh BO beungèh ngon ureueng syik. Bèk gara-gara hana paih pembagian harta warisan, taboh ureueng syik teuh, taputôh silaturahmi ngon ureueng syik. Beuneupatéh Teungku nyang tulông tanyoe singoh uroe akhirat ureueng syik tanyoe. Nyang keu nyan nyang tulông tanyoe singoh uroe akhirat. Adik-adik, sayang keu mak keu a. Adik, sayang keu mak keu a. Mak keu ayah. Keu soe peureulèe tasayang phôn? Keu mak. Keudua, keu mak lom. Keulhèe, keu mak lom. Keupeuet, ha. Pakon lôn peugah keu ayah nyang keupeuet? Pakon? Nyan Nabi peugah, "Ummuka, ummuka, ummuka, abuka." Nyang peulahé kah soe? Soe peugah ayah? Nyang peulahé bu ayah. Eh, nyang peulahé soe? Nyang peuet nyamok soe? Nyang seumanoe soe? Nyang geusok bajèe soe? Nyang magun soe? Alah. Hana kan? Jadi kupi, ada kupi soe? Tapi hai, Mak yang mengandung, ayah meupikiran. Ureueng inong mak teuh teuga bukon. Ha? 9 buleuen 10 uroe geuba tanyoe lam kandongan. Ka hantom teukalon ureueng agam hamil nyan kon, kon nyan. Jemaah. Nyan jemaah nyan kon. Di pak nyang hamil ni. Nyan kon, nyan di antara raya peuet droe. Nyan cék-cék dalam cileumak mandum kan. Nyan hai ureueng agam, ureueng inong ka jemaah. Ureueng inong, sakét rapoh teuleueng-teuleueng watèe geulahé nyoe. Nyan hai teungku, watèe malam ka 8 buleuen, 9 buleuen meugeuéh hai lé. Lôn palon. Geuéh teungku meunoe sabe-sabe geuéh nyoe. Geutanyoe agam mangat teungku, tabalek lé keunoe. Ka hana mangat meunoe tabalek lé keunoe teungku. Kadang-kadang tacrot teungku. Ureueng inong cit watèe teungoh hamil geucrot teungku. Malam nyoe jih teubiet. Nyan buat. Ureueng inong seuhèt. Paléng nyan upam lahé aneuk miet. Nyan ureueng inong. Aneuk meutuwah teungeut bagah. Dik sabe-sabe geubi. Poh 10 geucok peuet layeuen. Ayah geulagoe. Geukuda ido, mirah pati patah tuot, taéh bagah aneuk meutuwah. Ya Allah, teuku, ya Allah. Ureueng inong, ureueng inong. Paih poh 12, paih deungon. Goyah. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Beudôh mak, buka pintu. Jaga aneuk miet tu. Hai beudôh. Bang. Na su jih di luwa ni. Hai su ayah. Kheun bak mak. Na ayôn, ya, na dan horong nuwon ayôn ka jaga ilong gara-gara turun beuraya. Na ayôn, ya, ilong na, ada bunoe, na teungeut pula. Hai. Ayo keudroe ayo. Ilong na dah. Ayo. Ayo lah, Mak. Ya, harga ayôn ada. Dia lakoe. Ka teungeut dah. Paih poh 2, teungeut aneuk miet. Jaga lakoe. Tapi ureueng syiek agam tukang mita raseuki. Tanyoe na raseuki ék tajak sikula karena ureueng syiek agam. Mi silaturahmi ngon mak ngon ayah beugöt. Bèk gara-gara tanoh bèk putôh silaturahmi hana teupeugah-peugah haba lé ngon ureueng syiek. Aneuk-aneuk lôn, nyang mantong muda-muda, meunyoe droen peureulèe bahagia, doa keu ureueng syiek beutiga. Teungku, ureueng syiek lôn ka meuninggai, kiban Teungku? Meudoa keu ureueng syiek, maka doa nyan iwoe bak sot bak aneuk. Ureueng syiek sakét jak, peungon ureueng syiek. Teungku, ureueng syiek lôn le that geupeugah haba watèe tuha teuh. Watèe tuha gobnyan Teungku, ureueng syiek lôn tiga that geumeulakèe. Nyoe hana beutôi jih, hana beutôi Teungku, hana beutôi Teungku. Saban lagèe tanyoe cit, watèe tanyoe muda cit Teungku tabeutôi jih. Watèe tanyoe ubit Teungku tameulakèe. Cit kalau ada jak keudè watèe ubit, watèe geuba di ureueng syiek. Na balon, balon talakèe, "Mama, balon. Ma, mainan Power Rangers, Power Rangers." Aneuk miet imeulakèe teuga that ureueng syiek tanyoe watèe ka tuha. Meusifeuet lagèe aneuk miet. Maka tanyoe beusiap, peuleuheun miet. Lam Islam hana huköm karma, tapi geubalah di Allah Subhanahu Wa Taala. Tanyoe nyang hana meuhargai ureueng syiek, tanyoe nyang hana sayang keu ureueng syiek, singoh geubalah tanyoe di aneuk tanyoe, hana sayang tanyoe watèe tanyoe tuha. Ngon ureueng syiek beugöt silaturahmi beutôi-beutôi. Maka meunyoe na nyang hana woe bak ureueng syiek ka trép, na masalah-masalah beu ngon ureueng syiek hana woe ureueng syiek, lheueh acara dakwah nyoe jak woe bak ureueng syiek dia. Nyang keudua, lakoe binoe beugöt. Mak, na peureulèe tamong syeuruga? Keu lakoe. Bak gaki lakoe syeuruga droe. Maka nyoe bèk beungèh-beungèh ngon lakoe. Peugah haba ngon lakoe beuleumbot. "Abang, sayang, aku santai. Abang," nyang meunan teuh. Bèk bak dapu lé. "Bang!" Cocok meunyoe ngon peurumoh lagèe, ngon lakoe lagèe. Ya, ada jak. Abang, abang belum tomat beuh. Leumbot lah peugah haba ngon lakoe. Watèe geuwoe lakoe teuh, Poh 5 geuwoe lakoe. Beukasiap tanyoe. Watèe geuwoe lakoe mantong lagèe burông tujoh hi jeuet. Beukasiap tadong. Meunyoe na salah ngon lakoe, lakèe meu'ah. Hai lakèe meu'ah ngon lakoe. U maki. Meunyoe meulawan, kutumpong ai. Bèk bak jaroe, u, bèk bak abah, bèk bak meunoe, bang, guru, guru, sapuan kupa ni. Nyoe, lakèe meu'ah ngon lakoe. Hai, kadang-kadang na hana tateugumbong ngon lakoe. Kadang-kadang na pernah tapaléng-paléng wajah ngon lakoe. Kadang-kadang watèe tahôi geuhôi u lakoe hana tapeureumeun. Kadang-kadang watèe peurintah lakoe hana tapeubuet, nyan mandum desya di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala. Mi ngon lakoe beugöt. Ureueng agam ngon peurumoh beugöt, peurumoh droe, peurumoh droe. Makin malam makin ramé dulu. Kau jangan dakwah, baru lewat. Jangan dakwah ini. Ngon peurumoh droe beugöt. Mak, ngon lakoe droe beugöt. Ngon lakoe gob hana peureulèe that göt. Di ureueng inong lé nyoe meunyoe peugah haba ngon lakoe gob leumbut keudéh. Meunyoe lakoe droe meudeuek-deuek, meunan cit ureueng agam. Meunyoe ngon peurumoh gob, keudéh. Bak HP hana pré-pré. Iya, kan? Boleh. Iya. Besok lah, besok. Nyang peurumoh gob, nyang ka peurumoh droe. Sebab nyang peurumoh droe tetap meunoe. Kurang adik. Apa? Hah? Alah, apa malam-malam kayak gini ni? Meunyoe ngon peurumoh droe tetap rasa. Mi, lakoe binoe beugöt contoh mi. Jadi ikut-ikut artis dia nyoe. Peuiem peurumoh. Jeuet tapiem peurumoh, jeuet tapiem lakoe, jeuet bèk leubeh lhèe uroe lhèe malam. Bèk hana peugah haba trok seminggu. Geulaknat lé Allah. Ureueng inong meubalek badan meunan daripada lakoe, maté ureueng inong nyan, syeuruga han keuneuk jok. Oh. Jadi, dan meunyoe nak balek badan, neupeudeuh. Kadang-kadang na ureueng inong keu meunoe, "Abang, lôn balek badan dia cit." Ayo pada droe tabi-tabi. Beuklam kalau na droe langsung meulumpoh hantu, bang. Bang, balek badan si Aji. Ah, balek badan dia. Hana masalah, lakèe idin bak suami. Nyang hanjeuet geupeugah balek badan lam keuadaan beungèh. Wah, taih, tapeupeue ho laén. Pakon? Meunyoe maté malam nyan, hana geuridho lé Allah, geulaknat di para malaikat. Wah, ni. Keuramat ureueng agam. Ya. Bangkon ureueng agam. Ah, jauh, jauh, jauh. Selamat masuk surga. Ah, jauh. Buet lakoe. Ya Allah, nyan peurumoh lôn selamat nyan, ya Allah. Apakah lemat? Ilôn hana kupiléh jitama syurga, ya Allah. Tiga tahai keu lôn jameun, ya Allah. Jijameun ya Allah, neusut keu lôn ya Allah. Jijameun ya Allah, macam-macam keu lôn ya Allah. Hana kupiléh jitamong syeuruga. Jeuet bak ureueng agam nyan. Leuheun. Tanyoe ureueng inong lakèe ridho lah, adak meupisah ngon lakoe, meupisah cara-cara nyang göt Allah. Mungken etno jodoh tanyoe. Lôn ka na agam nyang leubeh laén daripada droe. Lakèe idin bak droe tian. Beuna peugah. Silaturahmi ngon lakoe beugöt. Nyang keulhèe, silaturahmi ngon ureueng gampông. Nyang tanyoe kalon jinoe lé teuma. Ha, sama-sama gampông. Dia sebab meunoe kamoe kota bacut. Rumoh ka ubé-ubé raya, pageue ka manyang-manyang, kalon nyoe. Maka jinoe hana mangat lé tinggai gampông. Mangat that jameun tinggai gampông, ha. Kak, nah. Boh limeng dua boh beuh. Jicok jinoe. Jinoe jiteh. Rumoh ngunci. Bagi peugah pancuri. Jadi kalau jinoe. Ha? Hana kali. Tinggai jinoe. Mangat that tinggai gampông. Maka ilôn han mungken lé minah rumoh. Teutap gampông. Di gampông kok mangat. Nyan, ha? Malam-malam dua lakoe. Ikheun lakoe. Adik, peue na makanan, Dik? Hana sapeue, Bang. Ka buka kota, Dik. Meubuah manok kah? Hana. Kita lakèe sabab Kak Ni sampai. Ijik jak rumoh nyoe. Kak Ni, na boh? Hai boh manok. Kak Ni, na boh manok? Okey, Kak Ni. Nam saboh kacok keudroe lam peulkah aju. Cok, Kak Ni, teungoh kugantoe boh manok droeneuh beuh. Jeuet na. Di kota tinggalan. Ureueng hana lé peureumeun, teubiet-teubiet tamong hana tô lé peureumeun, silaturahmi ka kureueng. Bahkan jameun kumak geutanyoe watèe keuneuk jak u Medan lhèe uroe, keuneuk jak u Banda Aceh peuet uroe, geukheun bak ureueng sampéng, "Hai, tajaga rumoh lôn siat beuh, lôn neuk jak u Medan siat. Lhèe uroe sagai. Nyan meunyoe na peue-peue tatelepon lôn, tapeugah bak lôn. Na use ju keudeh, nyang kaméng-kaméng bungong-bungong." Keulah, inoe hana lé. Nyan nyang peugah-peugah bak droe, ureueng neuk jak. Kadang-kadang uroe nyoe ureueng ka maté peuet uroe lam rumoh dan teupeu dah. Lakèe meu'ah. Hai, silaturahmi peureulèe. Lam syeuruga, geutanyoe silaturahmi nyang udép. Nyang hana silaturahmi, hana udép lam syeuruga. Pak. Nyan ibadah keu tiga. Ngon gobnyan beungèh, ngon jih beungèh, ngon jih beungèh, ngon jih beungèh. Hana arti seumayang ku. Hana arti. Nyan di ibu, haji peuet goe ka, seudeukah tiep minggu, puasa Senin Kamis, malam tahajud, pagi duha, tapi ngon ureueng gampông kadang 100 droe beungèh ngon droe. Hana arti ibadah droe nyoe. Beutôi. Hana arti ku. Nyang peugah lam haba gob, ikei, ngaji. 10 thôn hana peugah haba. Maka kiban nyang peugah beungèh gob, jak lagèe ma. Singoh jak lagèe ma. Tok-tok pintoe rumoh. Lheueh deungoe dakwah nyoe jak. Bèk sampai hana geuteurimong ibadah di Allah Subhanahu Wa Taala. Assalamualaikum. Tak nah baik udah nyoe. Kak, kubur. Musoh tu. Takheun laju, Kak. Lakèe meu'ah bak droe. Peugah deungoe dakwah, peugah ngon beutôi-beutôi, terang-terang nyan hana teuma syeuruga di kak. Dan hana deungoe, hana dakwah, dakwah. Oh, peugah keu dakwah, hana deungoe rumoh. Man kiban, Kak, lakèe meu'ah bak droe. Hai, kah sampai mati hana meu'ah, hana deungoe. Sakét hati lôn ngon kah. Hai, meu'ah kah. Maté kah maté lôn? Kah hana meu'ah kah, lé meunan kah. Hana meu'ah lôn kah. Hai, hana meu'ah kah. Sakét hati kah. Lakoe kèe kacok jameun. Nyan masalah, meu'ah, meu'ah. Nyan ngon parang tiba lom. Hai, Pak, bèk beuputôh-putôh silaturahmi, Pak. Hana guna nyang peugah-peugah dakwah, 30 goe di thôn, Pak, nyang peugah. Keuchik nyang peureulèe jaga silaturahmi lam gampông nyan. Geuteupeue siang sideh beungèh, hei, berdua. Hoi, keunoe. Maka teumpat untuk gok silaturahmi pat, Pak? Bak seumayang jamaah, Pak. Nyan mantong buet, hai. Kan hana mungken watèe seumayang jamaah, watèe musoh, pat ma musoh kèe keuh. Kan nyoe sampai kan mungken. Pat mantong buet. Ada lempu nyang musoh, lempu telat aja tu. Assalamualaikum warahmatullah. Ban ka musoh, oh, mata keuh. Kan mungken teutap ka salaman tu. Maka teumpat peugöt silaturahmi nyang paleng göt teutap seumayang jamaah. Mam nyan hantom tajak seumayang, mungken göt silaturahmi ngon gob. Ngon mak ngon ayah peugöt silaturahmi ngon soe lom. Ngon lakoe peurumoh peugöt silaturahmi ngon soe lom. Ngon ureueng gampông peugöt silaturahmi. Jaga silaturahmi. Bèk le musoh tanyoe udép. Biasa mantong. Lôn teungku kayém that ikheun gob teungku. Pakai gampông nyoe nyang phôn tamong syeuruga gob, keuchik. Gampông Uteuen Bayi nyang phôn tamong syeuruga keuchik. Pakon? Karena ureueng gampông watèe geupeugah ngon keuchik, pahala keu keuchik meulalu. Keuchik pula pahala. Maka mulai singoh keuchik hana payah seumayang lé. Preh-preh pahala bak gob lé. Ya, hana payah seumayang lé. Ikheun bak keudè kupi jih. Hai mi, ureueng kheun keu keuchik teutap ureueng hana puas keuchik. Malam nyoe peugah dakwah teutap na ureueng kheun keu keuchik. Peue, peugah dakwah. Peue, peugah dakwah. Peue, peugah dakwah. Nyan sapeue seudeukah, tan sapeue tai, nyang na kheun keu keuchik, nyang paih tajak puang keu seudeukah. Nyang tuha-tuha na sinoe. Lalu ada kupi. Ada, oh, tak. Gampông lagèe nyoe sama pimpin ini. Ah, tak mudah-mudah nyan. Abu Lahab tu. Nyan, Bu. Nyan hana peureulèe deungoe. Nyan pahala keu keuchik meulalu. Tapi nyang phôn tamong neuraka keu keuchik. Ya, ya, ya. Kan keuchik inoe, keuchik balai. Bahkan keuchik nyang phôn tamong neuraka, hati digalak. Meunyoe hana geuyue daripada taat, meunyoe hana geutham daripada maksiat. Contoh, di gampông na meu'en batèe. Contoh, di gampông na meu'en judi. Contoh, di gampông na meu'en chip. Contoh, di gampông na ureueng nyang maksiat keupada Allah. Di gampông na ureueng meuzina. Di gampông na ureueng udép nyang hana lam nikah. Di gampông na ureueng meu'en cewek. Nyan soe desya? Peumimpin gampông. Maka tanyoe jeuet peumimpin nyoe hék, lakèe meu'ah. Jameun-jameun para sahabat watèe geujok jeuet keu peumimpin, geutulak meulalu. Pakon? Ya, jinoe geutanyoe meurupah-rupah jeuet keu peumimpin. Maka peumimpin nyoe cukup hék. Nyang le-le jabatan nyang nyan tamong neuraka pun. Hakim, polisi, tentara, apa. Ka takot. Ka beutôi buah. Pulang tentara jinoe. Meubeudôh na iba. Lalu na iba beudôh, hana ada peluru. Saban. Ya, beudôh-beudôh macam. Dari awak nyang tanyoe na sapo-sapo. Bapak Ibu sekalian yang dimuliakan Allah. Hai, silaturahmi. Nyoe malam nyoe hana peureulèe lé, hana peureulèe nyoe, hana peureulèe jih, hana peureulèe nyoe, hana peureulèe jih. Ureueng nyang galak that peugah gob. beuna lam pruet. Dan Teungku Imum santai mantong. Nyan keudroe-keudroe na ureueng Teungku Imum. Neupeugah keureubeuen ikheun, neupeugah meuseudeukah ikheun, neupeugah puasa ikheun, lumpah. Nyang penting droeneuh lagèe droe dijak. Masalah ureueng kheun hai na bikin. Nyan kalon na generasi lom. Rata-rata gampông royong Teungku nyang jeuet Teungku Imum tuha-tuha. Lagèe ma. Nyan kalon, nyang muda. Kan ka tuha. Nah, aneuk muda jeuet Teungku Imum. Meunyoe geusyik royong Teungku sép muda-muda geusyik, nyan kalon geusyik. Bahkan na geusyik gohlom kawin. Teungku Imum na gohlom kawin. Nah, Teungku Imum muda-muda meunoe kan? Nyang yo Teungku meuninggai peureté Teungku Imum generasi hana lé. Kan Teungku Imum mantong geutem-tem jak. Jak manoe manyét gob, jak peukafan gob kan. Kan muda nyang manoe manyét. Nyang yo Teungku kemah lôn peugah-peugah. Meuninggai Teungku Imum. Hana soe manoe. Wah, meuninggai Teungku Imum. Dikheun aneuk muda, "Kiban, kamu dari mana?" Pikir apa? Ka pernah dah. Pikir apa? Ka plek ié, ka pikir meunan kah? Nyoe na cara manoe. Malam nyoe bangkai nyoe doa deh. Bagi baca nyoe duit dah berumah nyoe. Nyoe banyak dengan nyoe. Kira muda paling lucu. Alah, nyan kita tak fikir. Abah Dosmir ka ada. Ini tak apa. Ya. Makanya, oh, Abu di dayah, tempat Pak Balai, Pak samping dayah. Abu ni, gubernur ni, Abu nyan. Lôn kalon Abu sayang, lôn pernah undang dakwah mulod bak rumoh nyan. Hana jadi, karena corona. Nyan kalon aneuk-aneuk miet binan, dak bak Abu, dak bak rumoh. Nyang keunan peureulèe tadidik aneuk-aneuk nyoe ngon ileumèe agama. Meuhan hancur. Mi, silaturahmi beugöt. Kah, mulod nyang phôn tadidik aneuk geutanyoe, nyang keudua silaturahmi jalan, nyang keulhèe tameuseudeukah, mulod nyang keupeuet tapeugöt Teungku untuk tacok suri teuladan bak Rasulullah. Geutanyoe lucu, ureueng Islam hana galak keu Islam. Jadi ureueng nyoe keu lôn muncul. Bak TV syurban leubeh raya peugah. Bak TV cit kalon. Nyang meunoe-meunoe syurban. Nyoe lakèe meu'ah, nyan kamoe YouTube bai. Baik, baik, baik deungoe. Dah, ayo. Nyan syurban, ha? Oh, palék-palék nyan syurban. Tapi watèe peugah haba meugeulinggie keu Islam sabe-sabe. Pakon? Jinoe ka ramè ureueng Islam, ureueng Islam na phai. Mohon maaf, Bang Tentera. Jadi kalau kopiah leubeh raya, jabatan macam-macam, surban keliling, tapi watèe peugah haba, sabe-sabe meugeulinggie até Islam. Dia kan nonton dia, haba acara TV. Saya ini, persatuan ini, persatuan Islam, macam dia persatuan. Tapi watèe peugah haba keu Islam sabe-sabe. Pakon? Ramè ureueng munafik. Geutanyoe bèk meunan. Cinta keu Nabi Muhammad, beutôi-beutôi cinta keu Nabi Muhammad, karena Nabi Muhammad teungku nyang ba geutanyoe dari alam jahiliyah keu alam Islamiyah nyang lagèe nyoe rupa. Meunyoe kon karena Nabi teungku, kon geuutus Nabi Muhammad, jameun jahiliyah, jameun nyang cukup hancur. Aneuk dara geupoh keudroe, aneuk inong hana geuanggap na arti, bahkan pencurian, pemerkosaan, pembunuhan sudah biasa di zaman jahiliyah. Uroe nyoe gara-gara na Islam, tateupeue huköm. Lakèe meu'ah, Ustaz Junaidi mangat ijak bak dakwah karena Islam. Pakon? Dikarenakan meunyoe hana Islam, rumoh hana jeuet tinggai rumoh. Neu, kehidupan awak kafir, nyoe lakèe meu'ah. Neubandeng kehidupan kafir ngon kehidupan Islam. Neu awak kafir, kiban bebas udép. Awak kafir awaknyan hana peureulèe meunikah-meunikah that. Keutika awaknyan imeurumpok ngon sidroe aneuk dara, ikheun lagèe, "I love you." Ikheun lé kafir nyoe. Ikheun lé kafir nyoe, "I love you too." Meurumpok, tamong hotel, habéh. Padub le awak-awak kafir nyang udép lhèe boh aneuk, peuet boh aneuk, lhèe meunikah. Tanyoe dibantu gara-gara Islam. Neu, teungku ureueng inong meupakè jilbab, meucegah aurat gara-gara Islam. Neu, teungku meunyo hana-hana jilbab. Bahkan nyoe geuanjurkan lam Islam peue mantong nyang geupeubuet lé Nabi teungku teutap na faedah. Pakon ureueng inong geusok jilbab? Nak menjaga aurat. Ternyata kon. Pakon ureueng inong geupakè hijab di Allah, ternyata teungku kulét ulèe ureueng inong leubeh nipéh daripada kulét ulèe ureueng agam. Ureueng inong geuyue kulét ulèe. Maka ureueng inong nyang pakè jilbab, hasil penelitian di Amerika Serikat, ureueng inong nyang pakè jilbab leubeh sehat kulét ulèe daripada ureueng inong hana pakè jilbab. Nyan kalon, peue nyang geuyue di Allah, peue nyang geuyue di Nabi, semua ada hikmah bagi geutanyoe ureueng Islam. Jadi kalon, Bèk neupiké hebat that ureueng hana pakai jilbab nyan. Ureueng nyang pakai jilbab, ulèe-ulèe leubeh sehat. Ikheun kayém lôn peugah-peugah. Pakon dalam Islam geuyue toh iék, geuyue jongkok. Kayém lôn peugah-peugah. Ternyata teungku ureueng toh iék sira jongkok leubeh sehat daripada ureueng toh iék sira dong. Pakon tanyoe geuyue jieb ié sira duek? Pakon geuyue jieb ié sira duek? Bahkan na hadis, "La yasyrabanna ahadukum qa'iman." Janganlah kamu berdiri dalam keadaan minum. Minum berdiri. Pakon? Ternyata geupeugah teungku, diteliti di awak. Ternyata awak kafé watèe ikalon peue nyang ipeugah Muhammad nyoe ikalon. Ikalon peue nyang geupeugah Nabi Muhammad. Pakon Nabi Muhammad geupeugah meunoe? Pakon geupeugah meunoe? Nabi Muhammad kan ummi, hana baca, hana meunuléh, bangai, hana jeuet sapeue gohlom na teknologi, sapeue gohlom na. Tapi watèe ipeugah Nabi Muhammad, setelah diteliti di zaman modern, ternyata beutôi. Contoh lôn peugah saboh. Peristiwa Isra Mi'raj. Peristiwa nyang terbeulah bulan. Keunan keu peristiwa terbeulah bulan nyang mukjizat Nabi Muhammad nyang teubeulah buleuen. Ternyata setelah diteliti oleh Apollo-Apollo yang ada di Amerika Serikat, orang-orang yang sudah pernah naik ke bulan, ditemukan bahwa ada pecahan bulan. Na meugaréh buleuen beukah lagèe beukah tu. Ini menandakan bahwa bulan pernah terbelah dua. Nyang geupeugah Nabi mandum beutôi. Watèe jieb ié geuyue duek teungku, pakon teungku? Karena tanyoe watèe taduek tajieb ié, saringan nyang na bak pinggang tanyoe teungku teutôp. Maka ié geutanyoe meusaring ngon saringan nyan. Keutika tadok, saringan nyan teuhah. Sampai éh geuatô lam Islam. Lôn peugah cara éh, malam nyoe nak meu'oh cara éh mantong. Kadang-kadang nyoe ka tuha meu-éh dalam meu'oh cara. Kalau jamaah. Neu-éh phôn peugah Nabi, nyoe sunnah Nabi. Geuyue éh phôn, maka bak Nabi suri tauladan tanyoe. Contoh Nabi, adik-adik yang muda-muda jangan contoh artis Korea dong. Oppa, oppa. Lee Min Ho. Tantang syara ma ke nyang tu. Nyoe adik-adik dalam nyoe bukan galak artis Korea, ikan bacut dah galak. Pijut. Agam lagèe inong, ôk teuplah lagèe punggong, keleng-keleng. Tapi aneuk-aneuk dara jinoe teungku, dari kalau bak HP tu, ya. Aneuk agam meujoget, na galak. Ah, siap lé keuh. Kita nyoe soe galak dia. Nabi Muhammad, neu-éh Nabi. Ya, mi, sigohlom taéh. Mulai seumalam ci praktek dulu. Mati-mati mangat tengok. Tunggu seumayang. Teungku, lakèe meu'ah Teungku. Hana tatu'oh seumayang, gohlom tamanoe, tapi mati lah. Hana peue. Hana payah manoe lé. Peugah ngon manoe. Kena kejadian lom tu. Jadi manoe lé, Teungku, awai that. Kiban, hana peue, untuk manoe, tatu'oh seumayang. Nyang hana sapeue kejadian, tatu'oh seumayang. Lagèe tu seumayang. Habéh nyan, Teungku, di geutanyoe geuyue peulé lampu meunandum. Nyan kala, Nabi geuyue peulé lampu watèe éh meunandum. Éh leubeh gèt seupôt. Na ureueng peugah meunoe, pakon éh lam seupôt leubeh gèt, nak taingat keupada maté. Nyang saboh. Nyang keudua, éh lam seupôt Teungku, geutanyoe watèe taéh lam keuadaan na bola lampu, teungeut tanyoe hana sempurna, pakon na cahya bak mata teuh. Tapi watèe tapeulé lampu, maka cahya nyan gadôh. Maka ureueng éh nyang lam keuadaan seupôt leubeh nyenyak daripada ureueng éh lam keuadaan udép lampu, pulang udép TV. Keunan ureueng éh udép TV. Pola nyan ayue nyang éh yum. Meudawa lam bak keudè meunang bajèe mirah, keudè bajèe putéh meunang. Lam teungeut nonton bola. Teungeut hana sempurna, macam meudawa. Kan tu. Ka. Geuyue peulé lampu. Abéh peulé lampu Teungku geuyue éh. Sigohlom éh Teungku geuyue baca doa éh. Kiban doa éh? Bismillahirrahmanirrahim. Bismika Allahumma ahya wa bismika amut. Adik jeuet kan? Ha, ni jeuet, mak nyang jeuet lé. Nyan ni teupeu jeuet. Dek, doa makan. Allahumma barik lana. Cit jeuet. Doa habéh baca Quran. Allahumma arhamna. Jeuet. Nah, Allahumma hdina fiman hadait. Jeuet. Amma yatasaalun. Jeuet. Yasin. Jeuet. Alif Lam Mim. Jeuet. At-tahiyyatul mubarakatus. Jeuet, cit. Kenapa dah leteng ko? Ya, dia main ko jeuet, dekat lakuan. Ya, pulang naik jak beuet, naik jak bak dayah tu. Wujud, kidam. Wujud. Kan droeneuh hana na fadil, ya, kan? Ada muda ateh, ya. Allahu Akbar kabira. Kai nah teuka. Malée gok-gok minggu nah. Ka. Bismillah, bismillah. Geutanyoe kan meunoe sagai, ayah ngon mak. Dek, tidur terus, baca doa. Kan ini baca doa, droe tan. Nyang biasa meunan niku. Adik, makan ya. Baca doa makan. Jangan lupa tu. Kadang-kadang tegur dari ni segala. Plak di gelok. Ayah baca doa. Oh, belum, lupa. Izin ayah. Ya. Bismillah, bismika Allahumma ahya wa bismika amut. Ka. Habis nyan niku, geuyue baca. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah, Allahu akbar. Subhanallah 33 goe, alhamdulillah 33 goe, Allahu akbar 33 goe, la ilaha illallah 33 goe. Geuyue cok jaroe, geuyue yup bak jaroe. Geuyue rahup teungku dari keue ateueh sampai u yup. Nyan, neukalon. Ka. Nyang geuyue baca lom ayat aci tadeungoe. Nyan tadi kira salah malée nyan. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Stop, sambung. Nyoe su-su aneuk miet ka deungoe. Jadi raya ho su deungoe. Jadi ada biang su deungoe. Ha, neukalon, habéh tabaca ayat kursi teungku, geusunatkan lom teungku geuyue baca dua ayat terakhir bak surah Al-Baqarah. Amanar rasulu bima unzila ilaihi mir rabbihi wal, ka teungku. Habéh nyan teungku, ka geuyue éh mereng u uneuen. Éh nyang paleng gét mereng u uneuen. Na pahala, na. Ikiti jawab kafé, pakon geuyue éh mereng u uneuen? Ternyata teungku jantong tanyoe blah wie. Ketika jantong tanyoe blah wie, taéh mereng u uneuen, maka fungsi jantong terjaga. Meunyoe taéh mereng u ié, lakée meu'ah, tam taéh mereng u ié, darah ijak u jantong mandum, maka fungsi daripada jantong kureueng gét. Nah, trok keunan geuatur lam Islam kalon. Ka teungku, geuyue éh mereng u uneuen. Watée geuyue éh teungku, geuyue peuleueh baca-baca zikrullah, bahkan geuyue éh ngon kalimah la ilaha, mi. Na tom neukalon ureuëng meuninggai lam teungeut. Hai nyoe bèk karu nyoe. Bèk neupo bagi. Teupot. Mi, na tom neukalon ureuëng meuninggai lam teungeut. Mi, geutanyoe tameulakée meuninggai bak Allah husnul, paleng kureueng na kalimah la ilaha illallah bak ujong babah. Ngieng ngon. Di gampông lôn na sidroe, mungken neuturi bak. Di Lhoksukon na Haji Murni jam, camat. Neuturi bak? Haji Murni, camat. Terakhir gobnyan nyang lôn teupeu camat Pantai Labu, Pak. Neuteupat meuninggai lôn. Lam meuseujid teungoh geuduek tahiyat akhé nyang meuninggai. Pakon? Ngon camat teungku, pakon maté lam meuseujid teungku, pakon meuninggai lam meuseujid? Ternyata gobnyan teungku aneuk sidroe ulama, bahkan teungku gobnyan buet geubaca-baca khatib Jumat, bahkan buet geuseumeubeuet. Nyang buet. Geutanyoe maté teungku tergantung geutanyoe udeb. Bèk yo. Maté geutanyoe udeb. Meunyoe udeb teugot, maté-maté teugot. Meunyoe udeb dah hana göt, maté-maté dah hana göt. Lakée meu'ah. Meunyoe udeb lam batée, meunyoe udeb lam judi, nyan maté teungku teungoh lam judi. Meunyoe kon teungoh lam judi teungku, teungoh tapajoh atra barang-barang hareuem lam judi nyan. Aneuk-aneuk muda nyang gohlom-gohlom meukawen, meunyoe na, nyang gohlom-gohlom. Kah bèk kapajoh hareuem dari uroe nyoe. Kapeugöt tuboh kah, kapeugöt daripada makanan kah, karena dari makanan nyang akan lahé aneuk-aneuk nyang soleh teungoh. Nyoe lagèe manyak lé nyoe, ipajoh atra hareuem, icok atra hareuem, tiep uroe ipajoh hareuem, maka singoh ék mungken aneuk jeuet keu aneuk nyang soleh, payah. Pakon? Dari makanan nyan jeuet keu mani, watèe mani nyan jeuet keu aneuk, aneuk nyan aneuk hana göt. Pakon? Karena memang dari makanan nyang hana göt. Nyang peugah dan aneuk paléh hareuem. Hai, mak, meunyoe na aneuk-aneuk nyang hana göt até uroe nyoe, mak, neukalon ayah jameun. Até mak, bèk salah-salah aneuk nyoe. Ya. Salah. Ya, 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 ya. Kada droe, iban kèe jameun. Habéh boh kiri gob. Iban kèe jameun, habéh tubèe gob. Maka tanyoe udeb lagèe nyan, aneuk-aneuk lagèe nyan. Geutanyoe teungku hai geusé daripada aneuk. Ka. Haji Murni, hai baca khutbah. Geukheun bak Teungku Imum, Teungku Imum. Di batèe 12. Ada imum droe. Bèk, dah, bèk. Ya. Keudong Ibu. Haji Murni keudong dikeue. Camat Murni. Sah keudong dikeue. Nah. Duek tahiyat akhé, rubah tumpéng, meuninggai lam tahiyat akhé. Nahwan meuninggai lagèe nyan. Wah, wah, seumayang ada. Nahwan meuninggai lagèe nyan. Hawa, seumayang. Ka. Nyang keulom, "Ya Allah, lôn beumaté lam meuseujid." Ujian ada ya? Kiban cara maté lam meuseujid. Na beurasa, poh maté lam meuseujid. Icu calon meuseujid, poh maté ipoh. Icu calon meuseujid, ipoh baru maté. Mi, neu mi. La ilaha illallah. Jangan peugah haba ni. Teungku, lôn na peugah haba ni, Teungku. Cukée di lakoe lôn. Bèk peugah haba, nak. La ilaha illallah. Singoh, nak. La ilaha illallah. Makai tanyoe meunoe. Tapi intat gob maté peuleueh di gampông-gampông. Meukeue na ureueng gampông nyang ka meuninggai, ka eu tanyoe. Nyan cara pintat gob peuleueh. Neukheun lagèe gob. La ilaha illallah. Ka trép, pi maju. Ladôm na ureueng. La ilaha illallah. Neukheun laju, neukheun, neukheun. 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 Geuyue kheun. Gobnyan la ilaha illallah, ka tinggai. Nyang geuteupeue neukheun, neukheun. Watèe ka maté, neukheun, neukheun. Ah. Bak neukheun, neukheun nyan ka maté. Nyan, hai. Meunyoe ureueng hantom ikot kalimah la ilaha illallah, adak ngon ceurobong mic nyoe tapeuduek bak peuluyueng, hai kheun. Udah patéh. Han patéh nyan mati kuimu. Hantom deungoe kalimah la ilaha illallah, kheun kalimah la ilaha illallah. Hai kheun ku. Tapi meunyoe ureueng ka biasa, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Adak watèe geutôb lidah lé Allah, geupeupatah kalam di malaikat, pak patah kalam. Até teutap kheun la ilaha illallah. Makai tanyoe udép sesuai ngon maté, maté tanyoe sesuai ngon udép tanyoe. Ni, nyan ban sunat watèe taéh. Makai tanyoe watèe taéh meunyoe jeuet beu lam keuadaan suci. Dan tanyoe watèe taéh bèk beungèh-beungèh keu gob. Na ureueng watèe éh peugah-peugah gob. Nyang leupah lakoe gosip dua gob, kan boleh. Hai bang, jak bak dakwah bunoe. Ah, kiban. Noh, sagai lôn duek sampéng Kak Ni bunoe. Kak Ni nyan kok bèk khép ureueng bang. Beutôi lakoe, ah, lakoe bèk khép jih. Abang lakoe jih. Kamoe peubri dua. Nyan ban keu mandua jih. Nyan teungoh peugah-peugah nyan, deuh, meumaté deuh. Kalimat terakhir peugah-peugah keu gob. Ni habis sekalian. Nabi Muhammad uswatun hasanah. Bapak, Nabi Muhammad uswatun hasanah. Contoh kehidupan Nabi. Kepala keluarga yang paling gèt Nabi. Kau nyan. Tanyoe peue kepala keluarga, Pak? Nyang na teupeu jipeugah hom lôn pun jeuem saja. Nyoe hana paih jih, hana paih, nyoe hana paih jih, hana paih. Nabi Muhammad, neukalon ban dua rumoh. Sak geucok sangè u muka. Aisyah, hana sapeue na? Nanggroe Nabi. Kala-kala koron. Sak, hana sapeue na? Hana, hana, hana barang sapeue, ya Rasulullah. Geucok sangè. Aisyah, ternyata puasa jeuet. Oh, jeuet puasa jeuet. Na lagèe nyan. Oi, turun ke wan tinggi. Paling gotong royong. Hana sapeue na, ya? Oh, hana, hana beulanja sapeue. Na gaji beulanja keudroe. Hana jok péng. Nyoe ngon sangè nyoe po muka tu. Ngon sangè gaji po muka. Nyai tanyoe. Hai. Hana ko tanyoe hana lembut sagai, beutôi? Ah, beutôi, Pak. Nyang bom nyoe naruh lembut. Hana lembut dah ko. Tiga jam watèe lembut, banyak watèe na peureulèe droe, beutôi? Asai ka migrain, ka sakét ulèe, geujép prokol han puléh, baru. Baru keunong. Ah, geutanyoe ureueng agam, ureueng inong, romantis sabe-sabe walaupun ka tuha. Meunyoe watèe muda bèk meunyoe prèt, watèe ka tuha meugantoe bèk. Nyang biasa. Meunyoe watèe muda, mandi, bèk kama tu, ada drama pulang pada baru dalam kawin. Ya Allah, peue minyeuk ka boh, Dek? Hana, minyeuk ata, ata mak abi bunoe bèk lôn boh. Watèe ka tuha laku nyan. Lagèe bèk geuliga geude. Watèe muda, Teungku, nyan ban tawoe, eh? Ban tawoe watèe muda. Watèe muda-muda, ada pom-pom kawin. Nyan mak-mak nyang ka tuha lagèe mak-mak. Nah, nyang ka tuha-tuha pane na lom. Nyang pernah mati. Jadi meunoe. Ai mi, watèe phon tawoe mi, ya. Gohlom taduek, abang, ié putéh ni. Kana ié putéh. Sak, sak, sak. Watèe ka tuha, ban tawoe. Dek. Empat, ku. Putéh kacok saboh, 5 minèt baru trok. Pakon gét that? Hana, hana beuki bunoe asam urat. Bla, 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 bla. Kamu woi ikut ini. Hai, ni, lakoe tanyoe hana hormat. Keuhai droe soe? Soe keuhai droe? Adik. Bunda. Mak. Nabi Muhammad geuhôi keu Aisyah Humairah. Karena wajah Nabi, wajah Aisyah watèe geuhôi Nabi keumerah-merahan. Dan tanya bèk na, "Oi, Humairah," keudéh. Nyan ureueng, nyan Humairah deuh. Ikheun di ureueng inong, "Oh, kurang ajar droen, udah-udah droen." Tanyoe tahôi teugantung ureueng. Meunyoe nyang itam-itam bacut, bèk Humairah tahôi. Biru dongker kan? Biru dongker tahôi. Itu sesuai dengan. Mi, nyoe lôn peugah bak droe. Tolong nyoe. Dah, hana. Hana. Tuan, tuan. Pak Geuchik, neuduek Pak Geuchik. Lôn yo lôn Pak Geuchik sakét nyoe. Jadi, luar biasa. Ilôn kan lôn pujoe Geuchik droen. Hana geuduek meusiat, geupantau. Ya, mungkin soe nyang woe geupoh maté. Hai malèe geuh, hai malèe. Kakak 1800, nyoe ureueng malèe geuh hai. Peue-peue lôn malèe geuh nyan. Malèe geuh. Nyoe kakak maka jipeugah bunga nyoe. Bèk, bèk, ulèe mantong. Adik ada wah, ada. Ya, ada sungai lah, lain. Tapi ada, oi, benar isi lain, benar-benar lagi. Ya, buku neupiléh lom. Ha? Piléh lom. Ureueng inong, nyang geuchik neupiléh lom. Nyang laén, calon-calon laén pada nampak ma geuchik nyang piléh lom. Ya, calon laén kena mental langsung, ya. Tapi keu meunyoe nyang geuchik ni hana payah geupiléh droe. Oke. Dari bunoe lôn kalon, dari meunasah tanggung jawab luar biasa. Rasa tanggung jawab beliau. Mulut dulu. Dari mana, Pak Haji? Dari lapangan, Pak kontrol lapangan. Hana ureueng, 15 droe ureueng, hana ureueng, kiban cara. Tapi ureueng nyan, dan dua isi, alhamdulillah. Tapi Allah siapa yang ngomong? Ka, hai. 15 minit, ini. Mi. Ureueng inong cukup mangat ngon ureueng inong. Meunyoe pujoe, pujoe. Ureueng inong pujoe ureueng inong. Tiga-tiga pujoe ureueng inong. Ureueng inong manusia nyang paleng seunang beutôi. Meunyoe cantik peugah can. Meunyoe hana pih peugah can. Pujoe ureueng inong meuleuh-leuh. Ya. Meusuk bajèe kunèng, meurandum kunèng, ujoe, oh, ujoe lagi kunèng nyang tu. Bèk tapeugah, "Patah na kapan nyang Golkar nyoe?" Bèk meunan takheun. Watèe geusok bajèe kunèng nyan takheun, "Ya Allah, bunda tu." Meunan tapeugah. Jajak likot muntah laju. Meunan. Pujoe ureueng inong tiga-tiga. Mak, tiep uroe na magun di rumoh beutôi. Na teuh pujoe di ureueng agam mangat teumambu. Pane na. Padahai ka digaga di bajèe bu kheun, sama gun nyoe. Lôn, ya Allah, kok mangat lagèe. Nan mantong kok seunang ureueng inong. Ureueng inong geucipta lé Allah ngon pujoe-pujoe. Ilôn sabe pujoe ureueng inong, ya. Walaupun nyan teulah-teulah, pokoknya pujoe lé pun. Lheueh tapujoe cukup seunang ureueng inong. Geutanyoe ureueng agam ka ureueng inong pih. Maka ureueng inong nyan pakai perasaan, ureueng agam pakai utak. Maka ureueng agam beungèh, ureueng agam beungèh siat lagèe ureueng inong beungèh lam até. Nyan ureueng agam beungèh. Ikah peue lé? Sabe ngon bajèe mirah nyan. Lagèe jeureubok sambal. Ureueng itam. Oh, ribo. Di ureueng agam meunan kadang-kadang. Nyan gak awak aju nyang geuminah aju, gak jeuet kupi-kupi tu. Dia ureueng inong klik tu sidroe. Klik sidroe. Peugah jeureubok sambal. Bak jeureubok sambal nyoe 15 droe kan. Ureueng inong klik. Nyan sampai poh 12 meunan klik. Ureueng agam poh 12 dua. Poh dua ureueng agam poh 12. Ureueng agam pi beudôh ulèe pun hantu ilmu. Bang jalan lam kamar, baju ureueng inong meunan klik dia. Dia nyan ka dua masalah jeureubok sambal nyan. Di ureueng agam bang keunong kupi, lupa segala-galanya. Bang dua rumoh masalah. Oke, kah? Sapa? Hai poh dia nami. Udah kah? Aku ka nonton filem Ikatan Cinta bunoe. Singgah kaki. Menang dia. sampai. Di ureueng agam lé geupeugah haba, ka deuh. Di ureueng inong meupikiran, maka peue beda ureueng inong ngon ureueng agam? Ureueng agam pakai ulèe, ureueng inong pakai até. Ureueng inong leubeh meubaten, meupeurasaan, ureueng agam ngon ulèe peugah haba. Maka mi, lam rumoh tangga beugöt-göt. Lam rumoh tangga beugöt-göt. Ureueng agam beulagèe Nabi. Ya, hai ban geuwoe Nabi malam. Boh peuet geuwoe mi. Dari saboh medan prang. Keuneuk tok-tok pintoe Aisyah. Yo geukhawatir mengganggu éh Aisyah, maka hana geutok-tok pintoe, geujak geuéh. Pat di keu pintoe geuéh, sang geuéh. Rupajih Aisyah mi geuéh di blah deh pintoe, geupreh tok-tok pintoe daripada Nabi. Watèe beungoh ban geubuka pintoe lé Aisyah saboh, sang geubuka pintoe, geukalon Nabi teungoh teungeut inan. Geupugoe Nabi, "Ya Rasulullah, pakon hana neupugoe lôn?" Buklam, "Ya Rasulullah." Geukheun lé Rasulullah, "Hana lôn pugoe lé gata, hai Aisyah, karena takot mengganggu éh gata." Geukheun lé Aisyah, "Hana mengganggu, ya Rasulullah, karena memang lôn éh bak babah pintoe." Nyan keuh na nyang lakoe meunan lagèe nyan. Bak pintoe pageue kon, "Dek, dek, dek! Hei!" Bak pintoe pageue dah surak idéh keuh. Ya. Nyang muda-muda nyoe, dua goe hana ibuka pintoe dah tok-tok, geurunung dah troh tu. Wah, apa esel. Di ureueng agam hok hana mampu, mampu that. Masalah ngon rekan bisnis, masalah ngon awak keureuja, beungèh rumoh. Beutôi? Aneuk. Ikei bak beutôi tapi roti hai beutôi. Kamoe nyoe korban ureueng inong. Korban droe kamoe nyoe. Ya. Ureueng inong nyang peugah teuh, ureueng inong lôn kok bagah dua, bagah dua, tujoh rumoh nyan. Jam nyan hantom tao. Hai, ureueng agam, meunyoe peureulèe seudeukah buleue, ureueng inong buleue pahala, bawalah istri jalan-jalan. Ya, aku, Teungku Imum, beulaku tuha, jumlah, dah beulaku nyan cit. Hai, padahai mungkin dia Medan lam mudah tu. Ujong blang ka jeuet. Ureueng inong cukup seunang, ureueng inong mata kheun kan. Dek, Susia, yuk. Tu ureueng inong, lagèe beudôh bulèe laju. Suai beudôh bulèe. Oh, bang, Susia, peubuet. Kan dari Medan, dah walau. Hana beulanja aja ureueng inong. Ya, hai, mak. Keuteupat syeuruga dunia apa dah? Keuteupat syeuruga dunia apa? Bak rumoh tangga. Keuteupat neuraka dunia apa? Rumoh tangga. Keunan ureueng inong geukheun, "Hai, tinggai deungon droe. Hai, bunoe deungon droe. Lagèe lam neuraka udép." Keunan ureueng inong geukheun, "Pakon? Karena nyoe penjaga pintoe neuraka." Maka geutanyoe beujeuet lagèe penjaga pintoe syeuruga. Nabi cukup lembut. Hai, mi, Nabi ni, ha? Aisyah, keunoe lôn seugot ôk. Seugot ôk Aisyah. Ngai keucen droe seugot ôk lôn. Ôk Nabi nyoe, seugot. Ka pernah seugot ôk. Nyoe geutem meunoe. Nyan crak. Titeh sigoe ureueng inong, keunoe crak bajèe. Inoe kan? Ai titeh sigoe, yue, ai pasang crak bak ureueng agam. Bang, crak sigoe, bang. Titeh sigoe. Nyang meunoe kan? Gum, berita. Ito ensel keunoe. Tadi kali bajèe tu. Payah buka bajèe. Ya, hana lé romantis. Meunyoe phon-phon kan nyoe, watèe baru-baru meukawen nyang meunoe hai, ma jaroe lom. Bersiap dah suka. Buka jaroe watèe buet. Inoe jijak, jak bak ureueng meukawen, jak bak linto baru. Kadang-kadang ureueng agam hana pede, ureueng inong cukup dari-dari keunoe, gunong. Jilbab teuka lé. Bros bubenoe raya. Raya bros gata nyan. Jilbab ngon, jilbab ngon jilbab gurèe. Di ureueng inong ka keunong slot tiga dah. Sah keunong slot tiga dah. Ha, bang jak. Sah, sah. Di ureueng agam samping, ha, meunoe jak. Ngon bajèe batik nyan lhèe uroe na gantoe-gantoe kan. Hai, ni rumoh tangga nyoe teumpat nyang paleng hormat. Ya, hai, aneuk-aneuk tanyoe. Ni, ka. Rumah tangga akan bahagia ketika kita memiliki anak-anak yang ni, nyoe aneuk, abang gam. Mesti nyoe aneuk. Mesti Junaidi nyoe aneuk. Kan cita-cita bak gob. Aneuk lôn nyang dakwah-dakwah ya. So, ya malèe aku peugah. Ke Junaidi nyan aneuk lôn. Aneuk lôn. Heeh, aneuk lôn. Mak lôn man. Cit bangga peugah-peugah bak gob. Bapak lôn, bapak lôn. Keu nyoe, nyang hai bak YouTube, soe nyoe? Aneuk lôn. Nyang bangga. Mami aneuk awak main game chip. Aneuk awak main sabe, dia peugah. Nyoe aneuk lôn, keu dek nyan, nyang kai drop nyan. Heeh, nyang kai drop nyan. Dia peugah. Maka tanyoe bahagia nomor dua, salah satunya adalah ketika memiliki aneuk-aneuk yang... Lanjut, Bu. Kena berdua. Kau belum, belum. Belum. Dia tu. Ha? Abang nak semangat ke abang? Ya? Ayo, nonton. Ayo, nonton. Alah, na Abu Imum. Abu Imum, okey, bro. Okey, bro. Jalan lain. Paling kena ujian kuat tu. Jadi mana? Aneuk nyang soleh. Ni, meunyoe peureulèe aneuk nyang soleh, ni kalon keunoe. Aneuk nyang meudoa bak kubu di singoh. Geutanyoe kadang-kadang neupeue lakèe meu'ah. Watèe tajok aneuk teuh bangga, watèe aneuk bak S2, S1. Nyoe lakèe meu'ah. Nyoe sekedar mantong intermezzo. Sekedar lôn peugah mantong, bèk neupiké teuh serius that. Tapi serius, kalon. Geutanyoe watèe tapeugah hai bak gob, nyoe lakèe meu'ah. Na, tapeugah bak gob. Sejak lôn nyang phôn bak rumoh sakét keurija. Apa? Apa? Rumoh sakét dah nyoe dia? Hana, Bukit Ratai. Bangga. Nyang keudua bak polisi. Polisi hai keudua. Bak teuh, bak Polres nyoe. Jih bagian resmob. Ha, ha. Drop-drop ureueng. Toh, jih drop ureueng tu tadi. Bangga lôn peugah. Nyang keulhèe pat? Ha, nyang keulhèe pane na. Inan rot politeknik inan, jih, alhamdulillah, ka leupah keudroe. Bangga tapeugah aneuk-aneuk nyang manyang-manyang itulah. Tapi watèe tapeugah aneuk bak beuet malèe, bri malèe. Nyang keupeuet pat, ho, mana peunoh sagai nyang keupeuet nyan. Budaya Budi Mesra Samalanga lakèe jak. Hana peunoh jalan pikiran jih, hana soe jiikot jih. Watèe lakèe jak bak dayah hana soe jiikot. Damai jih. Tapi watèe jak ikot aneuk lôn macam model. Tapi watèe jak beuet, aléh soe diikot jak beuet, aléh soe diikot. Padahai aneuk sipeureulèe watèe jak beuet, sipeureulèe aneuk-aneuk nyang carông agama, paleng kureueng itu'oh takzim kureueng syik, ituri Allah, ituri Nabi, ituri agama, ituri nyang toh payah tabela, nyang toh hana payah tabela. Nyan. Maka i gampông-gampông Abu Imum, lakèe meu'ah, aneuk-aneuk nyang jak beuet peumulia Abu. Aneuk-aneuk nyang jak beuet di gampông peumulia. Contoh, na aneuk jak beuet nan jih Ismail. Watèe trok keunoe gampông hôi lah, paleng kureueng tahôi ngon panggilan istimewa, Teungku Ismail. Bèk ka jak beuet Ismail, watèe woe bak beuet, "Eh, Imae ka iwoe. Imae neukheun ka iwoe." Aneuk miet hana seumangat Teungku jak beuet. Maka aneuk na seumangat jak beuet. Di uteuen bayi. Krisis aneuk-aneuk miet jak beuet. Krisis aneuk-aneuk miet nyang carông agama. Pakon? Karena geutanyoe leubeh bangga teuhajok aneuk miet bak sikula umum, tapi hana tapeuduli kepada agama aneuk miet. Leubeh gèt kiban Teungku? Agama pedulikan, umum ayo pedulikan. Itamong polisi na salah aneuk miet? Hana salah Teungku. Tapi keu lheueh jak bak dayah 6 thôn. Jeuet keu teuntra na salah? Hana salah. Tapi keu lheueh jak bak dayah 7 thôn. Inoe hana Teungku, bak dayah meuturi Quran hana jeuet dibaca, Tuhan hana ituri. Sifeuet 20 hana ituri, ka jeuet keu polisi, ka jeuet keu nyoe, ka jeuet keu jih. Hana agama lam dada. Watèe na banyak kan jai hana peurunoe agama. Balonku ada lima, banyak kan ka balonku ada lima, peurusahaan balonku kan. Meunyoe ka limong boh balon jih buhan. Lakèe meu'ah. Gelang, sepatu gelang. Keupeue urusan nyang peurunoe demi sigelang sepatu gelang? Maka uroe nyoe ujok bak atra-atra nyang na agama. Sifeuet Allah na 20 nyang wajéb bagi Allah. Adak geupeurunoe lagu Teungku. Lagu-lagu nyang na agama. Jibril, Mikail, Israfil, Izrail. Geupeurunoe nan-nan malaikat. Aneuk miet direkam. Dek, ada main HP? Ada HP? Alhamdulillah. Dek, ada HP? Alhamdulillah. Neu, aneuk tanyoe uroe nyoe main game bocoran cara. Pakon? Ala bisa, karena biasa. Meunyoe bak agama tapeubiasa, insya Allah carông tanyoe. Nyoe Al-Quran hantom ikala 85%. Survei terbaru, 85% mahasiswa Aceh tak bisa baca Quran. 85%. Berarti 15% jeuet, kon jeuet ni. Nyang ituri huruf lagèe nyoe, nyang ibaca han jeuet. Lôn guru ni, balon kala ni baca Quran. Lagèe kaméng ék batèe rata-rata. Pakon? Meunyoe nyoe generasi nyang tabina, anco keu. Pakai contoh baik, basoe. Bak ureueng syik. Meunyoe ureueng syik hana göt, ureueng syik hana seumayang, ayah hana seumayang, mak hana seumayang, aneuk hana jak, Bu. Nyang meunyoe bak yue aneuk miet, mak kayèe-kayèe lom. Dek, jak beuet. Pulang peugah. Tapi hana kalon ayah meukeudroe hana jak beuet. Kalon ayah teuh jak beuet. Hana geutonton. Di rumoh buat nyang kadang Allahu Akbar. Iya dan oh na seumayang ayah droe. Paling kurang jitem seumayang. Nyoe mak hana seumayang, ilôn na pernah survei. Hana mi sikula lôn. Ha? Nyan. Telat jak sikula lôn. Pukul 8 15 tu. Beudôh. Deh. Pakon telat? Lah, beudôh, Pak. Teuka? Lama, Pak. Teuka? Kami yang, Pak. Lah, beudôh. Na teungoh suboh? Ka na suboh? Hana, Pak. Ka na suboh? Hana. Mana buah umat? Mana buah umat? Mak lôn hana seumayang. Ha? Hana buah ayah. Ayah lôn hana seumayang. Pasti ka hana seumayang? Hana. Dalam keluarga hana seumayang ka? Hana. Berarti ka keluarga Abu? Nyoe, Pak. Nyoe peugah lôn. Pada dunia kah keluarga Abu? Nyoe peugah. Maka di kantor kaka tu, keluarga babi. Mi, peue beda bui ngon tanyoe? Na beda? Tanyoe tadidik aneuk mi. Hana jeuet keu manusia meunandum, na nyang jeuet keu bui. Tapi di bui deungoe, didik aneuk meunandum jeuet keu bui, hana jeuet keu ureueng saboh. Berhasil that bui didik aneuk miet. Nyoe bui aneuk bui meunyoe lewat dikeue mak teutap ikundok. Ikundok. Na nyang peugah meunoe nyoe, "Pandai ijih mak bui." Kon. Ikundok ikeue mak bui nyoe, karena ijih nyoe na adab ngon mak. Ngon mak hana jeuet takue nyoe, teutap ikundok nyoe. Nyoe aneuk tanyoe, nyang aneuk manusia, kalau lagèe bui nyoe, ikeue mak pap-pap bui plon. Lagèe mak. Mi, tadidik aneuk miet tanyoe beujeuet keu ureueng. Karena pakon, nyan kheueh nyang teubesar doa kepada tanyoe. Sawét yang kau tinggalkan habis. Yang kaya-kaya raya, yang harta-harta, yang harta yang dibawa mati, ya. Nyoe bangga teungku peugah lom, ilôn hana sempurna. Sawét siga 5 hektar. Alhamdulillah, danau blang, danau cit, empat gampông ini sam. Alhamdulillah, na keubon cit ilôn. Deungon Nabi U. Hana sempurna habis. Nyan dia peugah ni. Aneuk, hana. Dua sagai. Saboh lam penjara. Saboh tu baru lam penjara. Lam penjara cuma dua boh. Kebanggaan tanyoe bak aneuk. Betul tak? Meunyoe na aneuk soleh nonton mangat. Ilôn ikut kalau ceramah di gampông. Nyoe kan mak lôn tuan nyang nonton. Mak tuan. Lôn ceramah bak ureueng Koh Boh. Lôn gundang bak awak Koh Boh. Gundang lôn. Hai bak ureueng Koh Boh ada peugah haba kan. Lucu-lucu, hana masalah Koh Boh. Wajéb Koh Boh tapeugah. Watèe boh ikoh lah, masalah boh kan saja lah tapeugah. Ureueng ka item ni. Tapi na mak tuan lôn geuduek, mak tuan lôn geuklik. Lôn kalon mak tuan lôn, kok geuklik mak kèe. Di gob item nyan geuklik. Ya kan? Watèe boh lôn tanyong, "Mak, pakon mak klik?" "Pakon mak?" Hai taklik bangga teuh. Kok bangga, Mak? Hanya bangga, kem lah. Kon bangga teuh. Na aneuk jeuet ceramah meunan meulintèe teuh. Kok bangga lagèe nyan? Kok galak lagèe nyan meulintèe di dalam agama, peugah masalah boh. Pokoknya, rupanya dia ureueng syik. Mak, mak tuan dia bangga. Mak, na nyang aneuk-aneuk ka lheueh kawin, aneuk inong. Na aneuk inong ka lheueh kawin. Na nyang meurumpok lakoe teungku. Kon bangga teuh. Ya Allah, watèe kukalon ateueh meulintèe lôn seumayang rajin that. Ya Allah, ka lagèe lakoe kèe. Ya, Teungku. Tanyoe na lakoe-lakoe model meunoe. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asai ka iba, Teungku, sikah bijai jandong. Lakoe gob asai ka iba, ka ngon ié krông. Ngon bajèe, gobnyan kon asai ka iba, ka keunong jandong. Meusti inoe na kaméng, pluek-pluek kaméng. Hayya 'alas shalah. Kaméng urusan. Ikheun bak aneuk, "Mak, teuh ayah, Mak." Jih, nyang coklat jih. Ayah jih coklat. Kon, kon, Mak, nyan kaméng, hai. Lagèe kaméng ayah. Lagèe mak. Tapi meunyoe ayah na ibadah, sini kalau ayah, ayah model-model na ibadah, sini kalau. Galak, ada ita-ita, wajah meucahaya, pulang tong lampu, meucahaya jua di wajah. Nyoe dah takalon lakoe dia, ya Allah, na bram jakam neraka. Ya, wajah beutôi neraka ka tutui ko nyan. Lagèe ma. Maka Abu Ilmu nyoe tugaih droe Abu Ilmu. Pakat jak seumayang ureueng, pakat ibadah ureueng. Nyoe dubnoe 1800 boh kaka nyoe ateueh droe Abu Ilmu ibadah nyan. Abu Ilmu na peugah buet meunasah. Na peugah buet. Na ureueng jak. Sép-sép. Keu bayeue jak keu Abu Ilmu. Ayo, Abu Imum lagèe peugah mantong hana pede. Lagèe Abu Imum lagèe peugah. Nyoe bahkan na warga nyang hana geuturi. Belum. Na warga nyang hana geuturi lé Abu Imum. Nyang soe kai tamong hom, nyang kai duek inan hom hana geutupat. Nyang penting lôn pike keudroe mantong. Ai mi, bukan lagèe nyan. Gampông nyoe jaga mi, aneuk jaga. Nyang penting-penting nyan, kembali aneuk jaga nyoe. Nyang hana tajaga, peureté boh beureutoh, boh beureutoh nyan habéh. Nyang peureté boh beureutoh nyan. Meunyoe hana tajaga, peureté nyan, tanyoe ureueng syiek akan meulaknat daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Harta hana guna, sawét hana guna, sapeue hana guna, nyang guna adalah aneuk-aneuk nyang soleh. Nabi Muhammad seorang ayah, seorang suami yang baik bagi anak-anaknya dan seorang suami yang baik bagi istri-istrinya. Peurumoh Nabi 13 boh, akur, daman, amai. Aman that. Geutanyoe saboh peurumoh baru 20 jeuem. Lhèe goe cit Cina buta peuet goe baru. Nyang saboh peurumoh, lakèe meu'ah. Nyang keudua, nyang terakhir, ternyata Nabi Muhammad adalah seorang pemimpin yang sangat bijaksana. Nabi Muhammad itu pemimpin yang sangat adil. Nabi Muhammad pemimpin yang paling mengerti tentang umatnya. Nabi Muhammad hantom beungèh. Nabi Muhammad hantom geukheun keu rakyat geuh. Nabi Muhammad hantom geufitnah macam-macam. Nabi Muhammad adalah manusia yang paling sempurna. Soe nyang peugah nyan, Teungku? Kon hanya awak Islam, awak kafé jipeu peugah Muhammad manusia yang sangat sempurna. Nyang kon tanyoe peugah Islam, awak kafé jipeu peugah Muhammad manusia yang super, super sempurna. Maka oleh karena demikian, mari mi ngon ayah sekalian, Molod nyoe bék hanya sekedar Molod. Molod nyoe bék hanya sekedar perayaan. Mari tapeugöt Molod nyoe di geutanyoe, Teungku, sebagai iktibar, sebagai mau'izah kepada geutanyoe untuk tawoe bak Allah singoh uroe akhirat, sebagai pelajaran udép lam donya nyoe. Beudeupatéh mi sekalian, ketika udép taikuti Nabi Muhammad, maka udép tanyoe akan bahagia dunia dan akhirat. Tapi meunyoe udép geutanyoe taikot hawa nafsu, meunyoe udép tanyoe taikot ngon harta, meunyoe udép tanyoe taudép gara-gara takhta dan jabatan, beudeupatéh nyoe, Teungku, singoh geutanyoe akan meupadon di dunia sampoe singoh uroe akhirat. Mi, lôn tôb sampoe uroe nyoe dakwah lôn, Teungku, karena memang ujeuen ka itôh laju-laju, kemudian ka leupie that di ateueh nyoe, Teungku, kureueng seumangat tapeugah haba karena hana that ureueng, neukalon ureueng, Teungku, tapi insya Allah bak geusyik buleuen 12 geupeugöt lom dakwah lhèe malam. Ya. Uteuen bayi gawat. Lhokseumawe nyang paleng gawat peugöt dakwah. Uteuen bayi. Jameun-jameun gohlom corona, beutôi bukan? Malam phôn Teungku Wahid. Malam keudua Teungku Mulyadi. Malam keuhèe Teungku Yusri Putéh. Watèe tôh ujeuen, Teungku Junaidi. Watèe hana ureueng, watèe tôh ujeuen kakèe. Tapi mangat soe. Watèe ka deungoe, oh, ku gawat dakwah ka di bayi, soe peugah haba, Teungku Wahid. Keren. Malam keudua singoh Teungku Mulyadi, ya. Kok keren tu. Oh. Malam lusa, oh, Teungku Yusri Putéh. Dia dari sini, dia orang beres lah. Ya, dengan tahu lah, apa lah ujian ya. Begini. Apa ni? Oh, lu dukung, ya, kenyang, ya. Itu kalau pokok hari nyang bak uteuen bayi, beugagah beutôi nyoe. Apalagi ureueng nyoe lah, selevel lah ngon Teungku Wahid lah, mereka kan. Kalau pikir-pikir beuna, hana, hai dah pikir. Untung na jak awak YouTube nyan, kan hi beutôi acara. Nyan, untung na Bang Armia, bak nyang syuting-syuting, ka lheueh ke acara. Pikir nyoe meunyoe tapeugah haba meunan-meunan hana ureueng nonton, pikir keu bak ureueng meuninggai nyoe dulu. Kalau droeneuh, dia ureueng inong, dia ureueng agam, dia pandang-pandangan dua. Pokok jih lé dakwah desya tamah laju, dia ureueng inong kalau peurumoh lakoe gob, dia ureueng lakoe gob kalau peurumoh gob ni. Nyang keu aneuk kalau ngon droe. Kita ujian dah kalau ni. Ini pun bulu dulu kabar. Ya, habis sekalian. Insya Allah, tameudoa bak Allah ngon Molod nyoe nyang phôn aneuk-aneuk geutanyoe beuitem meurunoe agama. Nyang keudua, karena Molod nyoe seudeukah, perbanyak seudeukah kepada Rasulullah, seudeukah kepada Allah. Nyang keulhèe adalah di geutanyoe silaturahmi taikot. Nyang keupeuet, nyang paleng peunteng lam Molod nyoe adalah tacok suri tauladan bak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad manusia yang sangat sempurna. Insya Allah teungoh geuhôi droe. Usman! Pak Usman. Dia udah, bola beda wah, udah nama dia. Usman! Usman. Kiban ibadah jameun. Alhamdulillah ya Allah. Kiban cinta keu Nabi jameun. Lôn panitia dakwah keu padé-padé. Dudoe hana tem lé. Payah ka tem lé. Lam ujeuen nyan. Kadang Teungku Junaidi peugah haba. Teungku Wahid, Teungku Mulyadi, Teungku Yusri Putéh peugah haba. Lôn pun panitia. Beres. Usman masuk surga. Amin. Dalam surga. Tajudin! Kana dakwah lam ujeuen, kalon teuntèe masuk syeuruga. Nyan peugah keudroe, geuhôi lom singoh. Junaidi! Jangan payah tanya, klik. Lam syeuruga klik. Ya. Nyang peureté-peureté mita bu kota. Peureté lheueh cok kueh jak woe dakwah. Hai, peureté-peureté lam neuraka. Sekalian, tameulakèe Allah. Yo. Bercanda Pak Usman. Tapi betul. Lam syeuruga roh. Amin lagi. Yo, Pak Tajudin hana meuhôi. Jadi, hana karoe lam syeuruga, gob hop geude. Ni habis kan. Tapi panitia luar biasa. Pahala geutanyoe malam nyoe meunandum, tapeusapat lé geubi geutanyoe, geujok keu panitia, beuseumangat. Bismillah. Adak lam ujeuen lagèe nyoe, nyang penting meunoe. Ahli syeuruga hana ramé-ramé that. Hana. Nyang ramé lam neuraka ni. Lam syeuruga hana ramé-ramé that. Manusia-manusia pilihan. Ujeuen beuôk ka hana jak bak dakwah. Keunan? Bagat ujeuen. Geuremis ujeuen hana jak bak dakwah. Ha, manusia pilihan. Nyang duek-duek inoe semuanya ahli syeuruga. Amin. Amin. Ahli syeuruga, amin. Amin. Raya ni. Belum, belum. Ahli syeuruga, amin. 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 Mi, doa 40 droe jamaah ka doa i wali seperti doa seorang wali. Maka tanyoe watèe na geukheun lé gob, "Amin, amin," peugah laju. Semoga tanyoe maté lam husnul khatimah. Amin. Ah, maté droe, ka he. Langsung maté. Mi, 40 droe ureueng meudoa lagèe doa wali. Maka tanyoe bèk boh-boh. Amin. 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 Ah, meunyoe Jawa gawat. I Jawa hana trok bak ujong, amin. Allahummaghfir lana, amin. Wa liwalidaina, amin. Apa jawaban? Jawa, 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 apa? Meunyoe bak tanyoe anu, Allahumma, amin, amin. Ada kuburan ni. Mi, meunyoe na ureueng kheun amin, neukheun ju amin. Pakon, watèe paih takheun amin, plak, geulewat malaikat. Geujabah doa tanyoe, alhamdulillah. Semoga tanyoe tamong syeuruga, amin. Nyoe malam nyoe teungoh ujeuen, teungoh geujabah doa, watèe geupeutrön rahmat Allah Subhanahu Wa Taala. Tameulakèe bak Allah beujoh di tanyoe, amin. Nyang teungoh karu-karu rumoh tameulakèe bagaih gèt, amin. Ureueng chik tanyoe beuluwah kubu, amin. Lakoe tanyoe nyang gohlom seumbahyang nyang mantong paléh bèk lé paléh, amin. Peurumoh-peurumoh tanyoe nyang mantong paléh bèk lé paléh, amin. Peurumoh-peurumoh tanyoe nyang mantong meu'en Facebook bèk lé meu'en Facebook, amin. Amin ya Allah. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Nauzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, hamdan syakirin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallim. Allahummaghfir lana dzunubana wa liwalidaina warhamhuma kama rabbayana shaghira wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat bi rahmatika ya arhamar rahimin. اللهم أنزل الرحمة والنعمة والبركة والشفعة والهداية إلينا، خصوصا إلى أهل هذه الجماعة، يا الله، يا رب العالمين. اللهم سلمنا يا الله، وسلم إيماننا، وسلم توحيدنا، وسلم معرفتنا، وسلم قلوبنا، وسلم أعمالنا، ببركة مولد النبي صلى الله عليه وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الرحمن الرحيم. Nah, kalian singoh ka usi undang lôn sigoe tu ada na ujeuen. Mak iya na berdua, buat gerau. Kan panitia pui lah bana ujeuen. Mak apa lagi. Insyaallah, amin ya Allah ya rabbal alamin. Sampai jumpa di syurga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.